Salaamu aleykum. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Ali be ɲaadii? A be ɲaadii, Haydara? Ali be ɲaadii? Pape Diawane, a la place saayiŋ. Haa, haa, n ye i la fonkoo je, n be trainoo kono, n bi naa, n ŋa a je fonkoo poste. Ouais. Alors. Pape Diawane dammaa te i daha la de. Bari ɲiŋ lookuŋ kono ite, kuu jamaa be moyi la le, inshallah Rabbi taala. Mamadou Sabally fanaŋ ye ɲiŋ fo le de. A niŋ i la kumoolu benta, parce que Mamadou Sabally ye a fo ko janniŋ élection teema, Barrow la moo ministre jamaa le be i daha la. I be i daha la. Kaatu ɲaaboo kuu te jee. Hani. Ɲaaboo kuu te jee. Waaw. Ouais. Hajara, i duŋ ka ɲaadii? Alhamdulillah. Jii simaa be jaŋ, ka jii simaa be jaŋ. Kandi kandoo keriŋ. Kandoo. Ndeysaan. صل على محمد. هو النبي هدى بحر الندى صارم العدا، مبيدهم بسيفه ذهب الهدى، وظنوا بالجهل أنه ترك وصدى. أتى والورى، أتى والورى أسرى والردى، فأنقذه النور يدل ويكلى. ربي. يا ربنا. Bari niŋ i lafita feŋ ke faŋo. صل على محمد. A te jenke pour bari soit keno soma. Naam. Ali bi naa programme commencé. هو النبي لولاه ما كان ملك الله منتظما، دنيا وأخرى به كل قد ذاتي. هو النبي من الدنيا إلى بيت الجلال يكون غدا شفيع في المآثم. هو محمد أحمد مصطفى صاحب الكرام، ولا من بعد نبي كريم. ربي. A ko a maŋ politique diyaamoo noo, bari ɲiŋ be tenboo noo, kono n be campagne to. Saayiŋ bii la programme mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti, moolu be siyandi. Ɲiŋ moolu bankoo naafuloo be. هو النبي كرام صلى الله عليه وسلم. Kuma la be a fo la kiilaa ye, من الدنيا إلى بيت الجلال يكون غدا شفيع في المآثم. I be kiilaa jumaa le ma, kiilaa miŋ ye a loŋ, وأمته من الله عليم، فأفضله بلا شك يكرم. هو النبي عجائبه كثير لا يعد، ولما كان في الأرض يعد. هو النبي محا صحب كرام وآل كل، ولكل مسلمين بلا فصول. ربي. Bari bere be chapter kono. Toujours kewo dammaa le, Saliou Sakho, Haidara dammaa le, biriŋ Abu ɲiŋ maamaale ɲiŋ bari, ɲiŋ hajjo bari. Haidara dammaa le ka naa, bari musoolu fanaŋ, hani moo fula ɲiŋ na luŋ kiliŋ ko, chapter tooyaa la beteyaata. Bari bere be tenteŋ ko. هو النبي kiilaa de, صلى الله تعالى عليه وسلم. Kuma la doo be a fo la kiilaa ye, a be a fo la kiilaa ye ko, والمباسم سكرية، والثنايا لؤلؤية، والرياح عنبرية، هيجت فكري وبالي، قدره للمسكن، دائما من مكرم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. N baadiŋ Gambiyankoolu, n baadiŋ diasporankoolu, n be ali kontoŋ na, komi bii talaatoo, komi n maŋ dali a la, bari komi silaŋ n dunta kampaaɲoo le kono, waati wo waati n si naa noo le. Niŋ ntelu ye tayimoo soto, waati wo waati n ka naa, n niŋ ali ye kaccaa, Suukanonkoolu, n niŋ ali ye ɲoŋ so hakkili la. Baawo niŋ ɲiŋ bota a la, n niŋ moo jamaa le ka diyaamu duuma le. Ka ɲoo yaamari n ɲanta muŋ ne fo la, ali a fo teŋ, ali a ke teŋ, ali la ɲiŋ be bendiŋ ne. Wo bee ɲoo karandoo le mu, ka ɲoo kunindoo. Haydara fanaŋ bi jaŋ, moolu jikoo be a to, alhamdulillahi, ŋa Mansa Talla tentu a la kuwo to, aniŋ Alhaji Karammoo Konte, komi a buka finti kamera ɲaato, bari ate le mu responsibility muŋ ti ɲiŋ na. Ate le ka a bee programme, aniŋ moolu ye kaccaa, ŋa appointment taa, i ye naa naŋ nte banfandiŋyaa jaŋ. Niŋ ko komi ko nte le ŋa dulaa soto, wo le ye a tinna i si taatoo je i bee to, bari komi baawo kuu wo kuu fanaŋ, a ka kuu ɲoo moolu to ɲoo to le, nte si ɲiŋ ke noo, a si sooneeyaa noo, doo bi jee a te sooneeyaa noo le ma, hani i lafita baake a si koleyaa. Wo ye a tinna bii, alhamdulillahi, n niŋ Haydara bi jaŋ. Janniŋ n ka Haydara bisimilaa, domandiŋ meŋ be nte baŋ, baawo nte ka Haydara le kaccandi doroŋ, a ye kumoolu fo moolu ye, a ye moolu kaccandi, horomoo kono, aniŋ buuɲaa kono, aniŋ moolu jikoo meŋ be a to, wo jikoo kaŋ, niŋ ŋa a commencé, moo jamaa ka finti naŋ ka naa Sayibu Haydara lamoyi. Atelu mennu fanaŋ be n jiibee la, ŋa ali daani, Ala ye, kiilaa ye, Gambiyanke diŋyaa la, meŋ si a record noo ka a ke forumoo kono, ŋa siloo bula ali ye, ali ye a ke. Moo wo moo niŋ i si a ke noo YouTube fanaŋ kono, ŋ ye allow i ye a ke. Niŋ meŋ si a share noo Facebook fanaŋ, ŋa siloo bula i ye a share, baawo bee deŋ feŋ le mu. Wo ye a tinna komi ko ka ali bee kaccandi, ŋa ali bisimilaa n na kaccaa la. Bisimillahi rahmani rahim. Komi bii, meŋ mu emergency ti Gambiyankoolu bee bulu, n niŋ Haydara be naa kaccaa la wo le la. Bii tooɲaa, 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 kampaaɲoo commencé. Tooɲaa, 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 n na bankoo be emergency le kono. Kaatu niŋ i taata i ye i miira, bankoo président meŋ ye a loŋ ko moolu le kartoo fayi a ye, fo a naata ɲiŋ palaasoo to. Naata kartoo fayi depitewolu ye. Président la semboo maŋ feŋ noo depitewolu la. Naata kartoo fayi kansilaalu ye. Kiyaamaanoolu ye. Wo kiyaamaanoolu, bankoo président maŋ sembe soto wolu la makaamoo la. Banku diŋolu meŋ ye kartoo fayi ite président ye, wo banku diŋ kiliŋ le kartoo fayi depitewolu ye, wo banku diŋ kiliŋ le kartoo fayi area council moolu ye, aniŋ meewoolu ye, aniŋ moo koteŋolu ye. Niŋ kuu duŋ meŋ be wo ɲaama, n naata a je Basse, kuwo meŋ keta jee. Moo wo moo, i mu UDP nka le ti baŋ, i maŋ ke UDP nka ti baŋ. Ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta moo bee le miira la, a ɲanta moo bee le suunu la, a ɲanta moo bee ye a bula i la miiriyaa kono baake. Ka taa kiyaamaanu kumandi a too la. Ka a fo a ye ko m be polisoolu le kumandi la i kamma ka i arrest. Kafoo kono, semboo meŋ be ite la, i maŋ a kumandi noo i la koridaa kono. I naa kaccaa. I ye a kumandi ka a malundi. A maŋ i jaabi feŋ na. Ite faŋ i naa muru naŋ ko i maŋ a beŋ. Niŋ i ye a je ko président ate suurata yaamarilaalu la, moolu ka a fo meŋ kamma wo le mu wo ti. Kaatu yaamarilaa, waati wo waati niŋ i ka a fo i ye niŋ i fintita, i ɲanta ɲiŋ ne ke la, i ɲanta ɲiŋ ne ke la. Yaamarilaa jumaa, meŋ ye a loŋ a maraliŋ politikoo la, meŋ be maraliŋ, minister meŋ be maraliŋ local government la, walla yaamarilaa ka tara ite koto le, ka a fo i ye i ɲanta taa la ɲiŋ beŋ la, bari beŋ ɲiŋ be teŋ na, be teŋ ne, ite ɲanta ɲiŋ ne ke la, i ɲanta ɲiŋ ne ke la. Bari ite finta kafoo kono doroŋ, i ye kiyaamaanu je, i be kamfaariŋ, i ye moolu mennu kumandi, I ko i ye naa loo, i maŋ moo je, i maŋ kafoo je, i ye naa jusuboo, i ye a ke kiyaamaŋ na kuwo ti, kiyaamaŋ kiliŋ. Saayiŋ wo, Kacaa fele, i taa suboo, i taa muroo, i bisimila, i ye moolu kontoŋ. N be niimeroo fanaŋ fixé la le. Niŋ meŋ si kumandiroo ke noo, i be sirifoo ɲininkaa la meŋ na, a si i jaabi noo. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, i bisimila, Haydara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمد الله ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل الله فلن تجد له وليا مرشدا. ونصلي ونسلم على محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تبين ملتهم. وبعد ذلك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. N baadiŋ Gambiyankoolu, ali niŋ ali la baadiŋ mu Sayibu Haydara France bankoo kaŋ. Ɲiŋ de n te a too fo la moo ye. Ɲiŋ too mu Alhaji Banfa Kamara. Karammoxo fele n ti, n te a too fo la. Gambia lansaroo le mu, a bota Badibule. Komi Banfa ye a fo ɲaameŋ, niŋ i ye kuu wo kuu je ɲaatonkoo be a la le. Ala taa koolaa, Ala ye karammoxo, itelu le mu kuwo ɲaatonkoo ti. Gambia diŋolu, meŋ ye n sii jaŋ, n bee le ŋa a loŋ. Niŋ bankoo maŋ tenkuŋ, bankoo diŋolu buka tenkuŋ. Niŋ a ye a tara n lafita meŋ na bii Gambia bankoo kaŋ, n bee buka bataa teŋ. Bankoo ye suloo le bula, meŋ si a tilindi siloo la, wo le mu sula, kuma kendoo ti, aniŋ ɲoo karandoo, aniŋ ɲoo yaayaa, ka siloo yitandi moolu bee la. Diyaamoo le, a ka kuu le jaara. Koridaatiyo diyaamu i kuŋo, i kuŋo ye tee, niŋ i deeta doo, i la koridaa be tee la le. Wo le ye diyaamoo waajibindi, i ɲanta ka diyaamu le. Hani diinoo a naata diyaamoo le kaŋ. Ala ye a jindi kiilaa kaŋ sallallahu alaihi wasallam, niŋ a ye a tara kiilaa fanaŋ deeta la, a maŋ a yitandi moolu la, diine ɲiŋ te futa la fo ntelu ma. Kiilaa diyaamuta le, meŋ be a bulu a ye a yitandi moolu la, i naata, i laata a la, i laata a kaŋ, i ye a maakoyi, fo a lafita diinoo ye futa daameŋ, a futata jee, niŋ a la saayaa ka futa. Gambia diŋolu meŋ be bankoo kaŋ, n bee simbindiŋolu le mu. N bee ɲaa be a kaŋ ne. Adama Barrow, a buka sila Ala subhanahu wa taala. Barrow, a ye Gambia diŋolu jarabi. A ye n mantoora, a ye n ŋayibe, a ye n bataandi sanji 5. Diyaamoo, diyaamoo, kabiriŋ Barrow naata semboo to doroŋ, moolu ko alhamdulillah. I ye a loŋ faŋ Gambia diŋolu ka taa bataa le, kuta, kuta, kutayandi, bataa meŋ ye a loŋ ko nene maŋ ɲiŋ laa. Gambia diŋolu, meŋ be keriŋ bankoo kaŋ, n bee ɲaa be a la. Wallahi. Ali ŋa balafanfaŋo ye. Wallahi. A maŋ daŋ dammaa la, ali ŋa balafandiŋolu ye aniŋ mamariŋolu. Hadamadiŋo, hadamadiŋo, niŋ i la kayiroo danta ite dammaa la doroŋ, a maŋ futa i diŋolu ma, a maŋ futa i mamariŋolu ma, wo maŋ ke ite wula la tentoo ti. Hani. Kayiroo, a ɲanta ka ke i taa le. Wallahi, Haydara. Mansa Tala niŋ a ye niiboo kayiroo la, niŋ ite ye kayiroo ɲiŋ soto fo i baluuta fo i danku Mansa subhanahu wa taala la, i diŋolu ye i la kayiroo ke i taa. I mamariŋolu ye a taa, i mumuriŋolu ye a taa. Wo le mu hadamadiŋo ye mantaa bee ɲiimaa ti. Wallahi. Duniyaa aniŋ yawmal qiyama. Wallahi. Hadamadiŋolu, niŋ i baluuta ɲiŋ duniyaa kono, hani i ye dinkendoo le tu i kooma. N bee le ŋa a loŋ fo a maarii si sadaa funtindi, a ye taa kaburoo to, a ye ziyaara. Wo bee be keriŋ ne. Bari n baadiŋolu, niŋ ntelu be hataajoo meŋ kono teŋ, n be bataa meŋ kono, n be ŋayiboo meŋ kono teŋ, niŋ ntelu la kayiroo danta n dammaa la doroŋ, ntelu, hani niŋ n faata doroŋ, n laata kaburoo kono, waayi buka tiliŋ. Wallahi. Fure, fure, ɲaajoo siyaata a la munkudulaa. Niŋ Ala maŋ fure maakoyi doroŋ, a koomoo buka teŋ. Haydara. Niŋ moo banta, moolu meeta a la kumboo la, i maŋ ɲaajoo fita noo, i maŋ ɲaajoo baŋ noo. Wo fure koomoo buka teŋ. Haydara. Muŋ ne wo noo? A be nuŋ palaasoo meŋ to, niŋ a bota jee, jumaa le be ke la jee? Parce que moolu ye jikoo bondi Ala to. I ye jikoo bondi Ala to. I ye Ala kaŋ. Gambia diŋolu, niŋ Barrow bota jee, Mansa Talla be moo dii la n na le, moo meŋ ye a loŋ ko nene maŋ ɲiŋ laa la. Wallahi. Wallahi al-azim. Ala buka a la kayiroo jindi hadamadiŋo kaŋ, kayiroo meŋ ye a loŋ ko i ye siimaayaa a kono, i ye jaatakendeyaa soto a kono. I lafita meŋ na, Mansa Talla ye niiboo wo kayiroo kono. Niŋ Ala lafita wo kayiroo siifaa dii la i la, a ka i jarabi le, Gambia diŋolu be wo jaraboo kono. Gambia bankoo be fitinoo le kono bii. Haydara. Kele maŋ tara Gambia bankoo kaŋ, fitinoo bi jee. Fitinoo bi jee le. Bari hadamadiŋo niŋ i taata, niŋ i ye i laa ɲaameŋ, i ka wuli wo le ɲaama, i buka sii noo. Niikuyaa be i laa la niikuyaa kaŋ. N baadiŋolu, ɲiŋ maŋ ke la tentoo ti. Hani. Adama Barrow. Barrow, a buka sila Ala la, anduŋ Barrow maŋ daajika ɲimmaa soto. Daajika ɲimmaa, wo le ka hadamadiŋo danda la ila yawmi diini. Daajika ɲimmaa, wo le ka i la koridaa danda. Daajika ɲimmaa, wo le ka bankoo danda. Anduŋ, wa Barrow fota daajikoo le la. Niŋ i ye a je m be ɲiŋ diyaamoo bee la, ɲiŋ wuuroo bee m be la. Barrow fota daajikoo le la. N lafita meŋ na, Husseini Dabo, insha Allahu Rabbi taala, niŋ a naata mansayaa la, Gambia doolu, m be dahaa la ɲiŋ kumoo bee le la. Insha Allahu Rabbi taala. Husseini Dabo, niŋ a naata mansayaa la, m be ɲina la ɲiŋ tooroo meŋ na, ɲiŋ diyaamu bambaloo te nuŋ. Kabiriŋ Yaya Jammeh jamaanoo, Barrow jamaanoo naata taa koteke. Sanji 26 keta banfaŋ Gambia moolu be diyaamoo la. Kumoolu maŋ kuntu. N ko Yaya Jammeh buka taa, buka taa, Barrow naata, ate tiɲaata ka tambi Yaya Jammeh. Ɲiŋ mu masiibo le Gambia diŋolu ye de. Ntolu be struggle meŋ kono, niŋ i te duniyaa banku wo banku je la, i be ɲiŋ ke la saayiŋ. Wallahi. Duniyaa tambita ɲiŋ palaasoo to. Wallahi. Wallahi. Duniyaa tambita ɲiŋ na de. Saayiŋ Sénégal la tele be juubee, walla banku doo la tele juubee. Wolu ka focus le bankoo ɲanta ka taa ɲaamiŋ, i ka wo le fo. Pour bankoo la développement. Bari ka a fo ɲiŋ kuu siifaa tenteŋ, wolu buka ɲiŋ fo. Wolu te ɲiŋ kuu siifaa fo. Bari Gambia, Ala ye Gambia jarabi, Gambia la problème mu ɲaatonkoo le ti. Gambia maŋ ɲaatonka kendoo soto, kabiriŋ Saa Dawda Kairaba Jawara bota jee. Wallahi. Ntolu maŋ na kayiroo soto. Bankoo ɲiŋ maŋ kayiroo soto, Gambia diŋolu maŋ kayiroo soto. Luŋ wo luŋ niikuyaa, luŋ wo luŋ kuu kutoo, luŋ wo luŋ jikilateyoo. Balafaa, balafaa warata baake. Bari Alhaji Haidara, Alhaji Haidara, Barrow wulita, a taata Mankamang Kunda. Wo soo moo, a taata Basse. Ite duŋ mu wo maafaŋ moo le ti. I ko a ye Kiyamaalu le attaquer kafoo kono. I ye wo kalamuta le baŋ? Ŋa a kalamuta le. I maŋ feŋ soto a kumoo to jee baŋ, baawo atelu la wo area le jee, kontaakoo be dulaa bee to. Muŋ ne ye wo noo? Barrow fisaalita le. A fisaalita le? Fisaaloo le. Kaatu nte faŋo confuse le, kaatu i ye ɲiŋ sarakuloolu, ka ɲiŋ, i ko niŋ Barrow naata i be a tilimandi la ɲaamiŋ. Moo meŋ ka fo i ye a fo radio kono ka janjandi dulaa dulaa Facebook, ka a fo le forumolu kono. Barrow dammaa nte de, aniŋ moo doolu, sarakuloolu ye bitikoolu soroŋ ne, ka duŋ i la bitikoolu, ka duŋ i la motoolu kono, ka taa fo Mankamang Kunda. Haa, kabiriŋ mitinoo ɲiŋ banta i naata. Bari Barrow ye hadamadiŋo meŋ miira jaŋ, moolu le taata jee. Basse, Basse, Basse ɲiŋ to. A juubee doroŋ. Ŋa a je le. Barrow ye hadamadiŋo meŋ miira, moolu le taata jee. Niŋ wo nte Fode ye meŋ ke teŋ, Barrow, a maŋ beteyaa doroŋ. Barrow ɲanta diplomatique way le ke la wo to. Niŋ ɲiŋ kuu siifaa keta, ate ɲanta Fode kumandi la le janniŋ a ka taa Basse. A saabu Fode naa baŋ. Niŋ Fode naata dammaa niŋ Fode niŋ Ala. Wallahi. Moo wo moo maŋ ɲaŋ na wo kalamuta, i si a diyaamu ka muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ ke. A si a fo ko niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ ke, ɲiŋ ne mu ko Fode ye a fo ɲaamiŋ. A banta. Bari duniyaa bee ɲaatiliŋo la baŋ faŋ. Kamera be looriŋ i maarii kaŋ. I ka moo attaquer jamaa kono. Chairman. Chairman. Kiilaa alayhi salatu wassalam a ko niŋ moo wo moo ye i la baadiŋo ɲaamari kafoo kono, i keta tooɲirilaa ti. Kiilaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ko moo wo moo niŋ i la baadiŋo ɲaamari kafoo kono. Ka a jalayi. Ka a jalayi kafoo kono. Ka a fo i ye ko i be a danda la kafoo kono. Kiilaa ko i ye a maarii tooɲi le. Allahu akbar. Anduŋ i ɲanta a maarii buloo saayi la le, a ye yaafoo ke. I ye a daani hakkoo la, a ye hakkoo tu i ye. Niŋ moo ye ɲiŋ siifaa ke, i buka malundi kafu baa kono. Komi ŋa a fo ite a dammaa niŋ Fode dammaa, i ye diyaamu yaafaa. Bari duniyaa bee be looriŋ i ka ɲiŋ fo, anduŋ Fode fanaŋ maŋ, a be palaasoo meŋ to a maŋ a faŋ ke jee. Hani. Moo kiliŋolu meŋ ye Barrow ke jee, moo kiliŋolu ye Fode fanaŋ ke jee. Wallahi. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Bari Barrow be ɲaameŋ, nte ŋa meŋ loŋ ko n to a jahalita le. Anduŋ muŋ ne nte jeloo be naa la n faa la le. Kaatu Barrow politikoo meŋ be i bulu la, politikoo ɲiŋ noota baake. Ntolu be fo kantooro le, ntelu Koyina, Gambia la tonkoo na, tonkoo ko Koyina. Ntelu niŋ wo maŋ janfa. I ye moolu funtindoo bee le ke i naati fo Mankamang Kunda. Ka i bee beendi jee. Ka a fo forumoolu kono. Moo meŋ bi jee le nake, i ye i bee naati le, i bee naati le. A maŋ ke komi haa, Barrow la moo danda, tooɲaa nte de. I ye i bondi jee kabiriŋ Koyina, ka i bee naati fo Mankamang Kunda. Allahu akbar. I ye a faamu de. UDP niŋ i be mitinoo ke la, n ka exemple le fo i ye. I ka a loŋ ne komi politique seniŋo aniŋ Gambia diŋolu lafita meŋ na, aniŋ i maŋ lafi meŋ na. Barrow kono politikoo le be i bulu. UDP kanunta politikoo le be i bulu. UDP niŋ mitinoo be ke la jee, i buka paasoo dii moo la. Musoolu la, i la naakoo kodoo, i la ɲetitankoo, i ka wolu le bondi ka paasoo joo ka taa mitinoo. Wallahi, wallahi, wallahi. Moolu ka i la dookuwo bula, i ka i la haajoo bula le naka, i ka taa UDP la mitinoo le, i ka Ousainou Darboe la maakaŋ meŋ fo. Ousainou Darboe la noomareŋo ka i ke lammo i ka meŋ fo. Ɲiŋ ne mu politiki senoo, ɲiŋ ne mu politikoo ti, politikoo meŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ ne mu natural, i ye Ousainou Darboe kanu le, aniŋ UDP ye a kanu le. Moo buka taa jee bayindi, ko m be taa feŋ ne ɲiniŋ na. I ka jee bayindi ɲiŋ ne kaŋ ko UDP kanoo, banku diyaa kanoo, Ousainou Darboe kanoo. I si i la kodoo taa, i ye motoo joo, i ye maabee jee. I ye maabee jee. Wo ye a tara i maŋ taa mansa ɲaa ɲiniŋ. I ye a la ɲiŋ feŋ ko je le. Doolu be taa la jee le na ka i je jee. A be mansakunda dookuulaa kono, a be a la teeroo kono, a be a la moo kuruŋolu kono. Niŋ Barrow keta daa wo daa, polisoolu be taa la le, armyolu be taa la, army be taa la le. Anduŋ a la lonnaa moo, mansakunda dookuulaa bee be taa la puru a ye i je kafoo ɲiŋ kono. Kaatu ɲaatonkoo le mu Barrow, ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko, kee jikoo te a la quoi. Ɲiŋ kamfaa bambaloo niŋ teelindiroo niŋ kuma fentoo niŋ kewo la daajikoo maŋ ke ɲiŋ ti. Bari n lafita i ɲininkaa la meŋ na bantee kuntu. Independence Stadium to, Barrow kalita, Alkuraanoo faŋo muta, ɲaa koroosi, a ye a muta maraa le la. Bon, fo jumaa le wo fo jee? Ntelu ka wo fo le, jumaa le wo fo jee? I ko ŋa ye lomten. Haa, Bamfay fanaŋ ka koroosiroo ke le. A ye a muta maraa le la, meŋ ŋa ɲiŋ kuwo calculer nuŋ, ko niŋ Haidara ŋa a ɲininkaa. Qur'anul Karim. Waatoo m be dawuloo kono, bari ŋa Barrow la Alkuraan cika ɲaa koroosi. Tooɲaa, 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 tooɲaa. Fo moolu be hawujoo le kono baŋ. Fo fili, ɲiŋ, a be piiwuriŋ ne baŋ. Mennu fanaŋ be a kuruuriŋ a la, mennu fanaŋ be Alkuraanoo duŋ na a bulu. Ate ka i miira ɲaa, moolu fanaŋ be i miira ka wo ɲaa le. Moo bee ɲinata i maŋ Alkuraanoo duŋ bulu baa buloo kono. A ye a duŋ maraa kono. Naata Independence Stadium wo fanaŋ to. I ye wo to fanaŋ koroosi. Kaloo kata jee. Saayiŋ, niŋ i ye kali Qur'aanoo la ko, a ka ɲanta banku diŋolu bee le kaaɲandi la. Kaatu i ye a loŋ, moolu be lamoyiroo la, bari Qur'aanoo, moolu maŋ a loŋ. Aniŋ ka i kali Qur'aanoo la, ka a je ko nte ɲanta ɲiŋ ne kala, bankoo moolu ka i kaaɲandi. Niŋ wo maarii naata différence o ke wo moolu teema. I la jiki fee. Ka i kali Qur'aanoo la. Mansa Tallaa la daafeŋ kaŋ, la kumakaŋo la moo ti. Barrow maŋ naa baara wo la. Ite ye muŋ ne je Barrow la baluwo faŋo to, aniŋ a la taamanseeroo? Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ale maŋ fo. I ye meŋ fo teŋ, nte fanaŋ nene ye a fo le naŋ. N na forumoo kono siiɲaa jamaa. N ko ŋa Barrow je, a ye Alkuraanoo muta maraa la ka kali. Bari Barrow maŋ kuu kiliŋ ne faamu, niŋ a ye a tara a ye ɲiŋ taa, a faŋo la haɲoo le, m batu ŋa a taa maraa la ŋa n kali. M be kali la meŋ na, n te naa la baara la wo la. A ye a faŋ ne nene. I ye a loŋ hadamadiŋo la suufoo, i buloo niŋ i ɲaa aniŋ i daa, Mansa Tallaa ye wo tu i maarii bulu le. Bari i la sondomoo ɲiŋ be Ala le bulu. Hadamadiŋo sondomoo, Ala le marata wo la. Wo le ye a tinna. Il est 19 heures. Joŋo buka Ala feere noo de. Hani Ala batoo meŋ ye a loŋ ko salloo meŋ ye a loŋ ko n ka a ke. Ala buka i la salloo muta fo i ye a hanniya sondomoo kono le, n ka ɲiŋ salloo ke Ala le ye. Bari niŋ i wulita saayiŋ i ye futuroo sali, i maŋ a hanniya ka a fo n ka ɲiŋ salloo ke, n ka Ala le batu ɲiŋ na. I maŋ a hanniya. Hani sunkaroo, hani a maŋ ke sunkaroo, suumoo. A keta sunkaroo ti, a maŋ ke sunkaroo ti, niŋ i ka sunkaroo ke, niŋ i ka suumoo ke suutoo, i ɲanta naafila ke la, i si a ŋaniya, n ka ɲiŋ suumoo ke Allah subhanahu wa taala ye. Ala ɲaasilaŋo. I ye a ke hannoo meŋ kaŋ, Mansa Tallaa, a fanaŋ si i la haajoo jaara, duniyaa yawmal qiyaama. Waaye niŋ Barrow ye ɲiŋ taa ko niŋ a ye a tara a ye a taa wo le kamma, m batu ŋa a taa maraa la, ŋa n kali, ŋa na kuu doo ke, a ye a faŋ ne nene. Wallahi al-azim. A maŋ kana Ala ma, a maŋ kana Gambia dinkɛ doolu ma. A muta ŋaniyoo ɲiŋ. Mansa Tallaa be wo le je. A be wo le je kaŋ. A ye planoo meŋ ke, a daa ye meŋ fo, a buloo ye meŋ fo, a siŋo ye meŋ ke, Ala hadda haaju te jee. Ala ye meŋ fo Alkuraanoo kono. Ala ko, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, walakin yanzuru bima kasabat qulubukum. Nte Ala de, m buka ali ɲaadaa juubee. Ka a fo ɲoo ko hani, a ye ɲaadaa betoo le yitandi n na, hani mu moo kendoo. Ala ko a te haaju te. Allahu akbar. A niŋ ali la buloo niŋ teŋ ka a fo ɲoo ko haa, parce que Ala maŋ doro. Walakin inna Allaha yanzuru bima kasabat qulubukum. Ala ka meŋ je, ali la sondomoo ka meŋ baara. Nte Ala, subhanahu wa taala, ɲaa be wo le kaŋ. Bari i si moo je a la fenkoo bee beteyaa, ko Barrow be ɲaamiŋ teŋ. A ye garambuba baa duŋ teŋ, a ye ndaafu baa ɲonkolu teŋ. A si a fo ko, auzu billahi mina shaytan, walla safara, i si a fo ɲiŋ mu alisilaamoo le ti. Wo ye a tara kaafiri mankutoo le be a la. Wallahi. I ye a loŋ saayiŋ niŋ i ko moo ye ko kafiroo maŋ sika fo, i ye a ke kafiroo ti, non. Wallahi, nte maŋ a fo, Mansa Taala le ye a fo. Kuu doo be kuu doo kono, niŋ i ye wo ke doroŋ i keta kafiroo ti. Ala ko alisilaamo muumini be a fo kumoo le to. A fo, i fo kaŋo. Wo le mu alisilaam kendoo ti, aniŋ wo le mu muuminoo ti. Bari niŋ i foota i fo kumoo la duŋ. Voilà. So, hani kuu fula be jee ka a fo Barrow buka tooɲaa fo, a ka faniyaa le fo. Banfa, ɲiŋ maŋ ke, hani Ala ye a maŋ ke kuu jawoo ti. Kaatu ɲiŋ buka tooɲaa fo, a ka faniyaa le fo. Kuu fula le be duniyaa kono, tooɲaa niŋ faniyaa. Niŋ i maŋ tooɲaa fo, i ye muŋ ne fo? I ye faniyaa fo. Voilà. Wo maŋ ke komi i ye a maarii neŋ ne. Kaatu i buka tooɲaa fo, a buka tooɲaa fo. Kuu fula le be duniyaa kono, niŋ i maŋ tooɲaa fo, i ye faniyaa le fo. Voilà. So, Barrow la alihaala ɲiŋ be ɲaameŋ, Mansa Taala kumata Alkuraanoo kono, Suratul Baqara. A ko, komi hadamadiŋo ye komi dondikoo baa duŋ teŋ. Walla kurus, tasibaa be i bulu teŋ, naafulu baa be i bulu, i ye tiliŋ Alkaaba la. I si a fo Allahu Akbaru. Ala ko ate le haaju te wo to. I la sondoo be meŋ to, ko ate le haaju be wo to. Wallahi. I ye a loŋ hadamadiŋo la sondomoo ɲanta ka seneyaa le. Kuu wo kuu niŋ i be a kono Banfa, i niŋ Mansa Taala teema jee seneyaa kak. I ye a fo ko n niŋ Ala subhanahu wa taala teema, n na sondomoo ɲiŋ. N ka meŋ fo n daa kono, ŋa a bii n na sondomoo le kono. N jusukuŋo to ŋa a bondi jee le. Mansa Taala ye a loŋ ne, meŋ be i la jusukuŋo to. Wo to Banfa, niŋ i diyaamuta doroŋ moolu ka i moyi le. Allahu akbar. A maŋ ke fanfoo ti. Saayiŋ Badara naata politikoo kono le, pour kana ka diyaamu. N ɲaa be bankoo la, bankoo ye siloo bula. Bari muŋ na niŋ nte diyaamuta Gambia bee ka n moyi? Wallahi al azim, a maŋ ke fanfoo ti. Kuu wo kuu niŋ i ka a bondi, bari nte ŋa a fo le kaŋ ko hani a tara m be faa la ɲiŋ kuwo kono le. I ye n kele ɲaa wo ɲaa, Sarakuloolu ye n attaque ɲaa wo ɲaa, i ye kuu bee ke, n maŋ muru kooma. Ali te muru la kooma. N te muru la kooma. Bari ŋa a bondi n na sondomoo kono le. Ŋa a ŋaniyaa Mansa Taala, janniŋ nte ka funti ka Barrow too faŋ fo, ŋa meŋ ke, wo be nte niŋ Ala teema. Wallahi, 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 Haidara. Wala, wo be nte niŋ Ala teema. So, kumoo 12, nte ŋa a loŋ ne ko Barrow n si a noo keloo kono le. N si a noo diboo kono le, n si a noo bankee kono le. Wo le ye a tinna n funtita a kaŋ de. Bari a maŋ ke n jeki jeki ta daata ka noo. Janniŋ i ka ɲiŋ moo siifaa kelendi, a fanaŋ la kuntaŋyaa niŋ a dasayaa ɲaa wo ɲaa. Bari moolu be a bulu le, mooroolu be jee ka a deemaa. Niŋ moo wo moo ka safeeroo noo le, like, i ka karaŋo noo le, i ka kaatumoo safee le. I ka a mapu le ka jubeeroo ke a la, suutoo. I ka a je le Barrow mooroolu be a bulu le, a la musoo ɲiŋ fanaŋ mooroo be a bulu le. Saayiŋ wo moo siifaa niŋ i ka wuli ka a maarii kele, i ɲanta i loo dulaa bambandi la baake baake. I si a loŋ ko ɲiŋ de, niŋ n wulita, n niŋ Barrow faŋo maŋ tara ɲoo la de. Moo meŋ be a kooma ka a fasa, n ka wo le attaque. Ka wo le attaque. Diboo kono. Niŋ ŋa a loŋ ko ɲoo ko n si a lakati noo, n si Barrow faŋo tiɲaa noo. Wo le ye a tinna saayiŋ Badara n funtita. N ka ɲiŋ kali baata waati wo waati n ka kali. So, ŋa a loŋ ko Barrow be jii la, élection meŋ be naa la, Barrow te tambi la jaŋ. Barrow be jii la. Bari koomanto i ye musidoo le maa nuŋ, a musoo felentiŋ a ye daha Barrow mansakundaa, bii wo le be réseaux sociaux bee to. Fatou Jaw Mane. Fatou Jaw Mane. Sayibo, Fatou Jaw Mane, muŋ ne keta? I maŋ ɲaa je, ɲaa be wuleeriŋ ne. Haidara. Hadamadiŋo, kumoo wo kumoo niŋ i ka a fo de, al malaikatu kiraman katibin ya'lamuna ma taf'aluna. N ka feŋ wo feŋ fo jaŋ, malayikoolu kono, i be a safee kaŋ ne. Wallahi. So, niŋ hani alisilaamo, niŋ i ko wallahi billahi tallahi, niŋ a maŋ ke tooɲaa ti, Ala ka fasoo woorowula le halaki i bala jaatoo kono. Suufoo kono. A ka fasoo, Mandinkoolu ka ɲiŋ fasoo. Wo le suufoo. Suufoo. Ala ka, niŋ i kalita waati wo waati, a maŋ ke tooɲaa ti, i ko wallahi billahi tallahi, Ala ka wolu la barakoo funtindi. Woorowula, a ka wolu le funtindi. Moo buka kali faniyaa kaŋ de. Wallahi al azimi, kabiriŋ kunuŋ suutoo nte sii noo to. Wo niŋ bii teema n maŋ sii noo. Suutoo meŋ tambita n maŋ sii noo. Haidara. N ko a la karamoo ko, a ye ko 3 heures a ye n kumandi. A ye n kumandi 3 heures, n ko n maŋ laa noo faŋ. Kaatu muŋ ne ye a tinna, bankoo be soro jawoo to Banfa. Bankoo ɲiŋ ɲanta taa la le. Wallahi, niŋ Adama Barrow tambita, moolu meŋ faŋo ka, i ka a fasa. Niŋ Barrow tambita, wolu le foloo ka kumboo. So janniŋ wo be ke la, ŋa Barrow ɲaatoo kuntayaa, ate ye taa, a ye bankoo tu kayiroo kono. Bari niŋ ŋa Barrow tu a faŋ bula, a be masiiboo ke la bankoo kaŋ. Masiibo buleŋ baa. A be masiiboo ke la le. So, moo meŋ ye a loŋ ko a buka faŋ dundi kuu to, a buka faŋ funtindi. Kuu wo kuu niŋ a ye a je a ye a ke do, moolu le ye a ke a kono. Wo maŋ koyi, wo maŋ ɲaŋ na ka bankoo mara. Anduŋ Barrow be ɲiŋ kuruyaa meŋ be ke kaŋ ne, Barrow buka nimisa. Niŋ a ye masiiboo fo bii sooma, a ye naa masiiboo doo fo meŋ fanaŋ siyaata ɲiŋ ti. A be feere jawoo tabi kaŋ ne doroŋ. A be janfa tari kaŋ doroŋ. Haji Ibrahim Barrow ka koroo taa, a ka moo kumandi fo i sera taa, i ye Ousainou Darboe neŋ ŋa ɲiŋ motoo dii i la. Ɲiŋ mu lata moo ti Barrow, ange. Within 5 years, sanji 5 doroŋ Barrow ɲiŋ kuruyaa bee taa, a ye a bee ke. Mina jee to le. Voilà. Mina jee to le. Bari Fatou Jaw Manneh la emergency, i foɲoo ɲiŋ teŋ. Haidara, fayida muŋ diŋ fo moolu ye wo kuwo to. Fatou Jaw Manneh dammaa nte. A dammaa nte, Allahu Akbar. A muta moo jumaa le be a kaŋ na meŋ be i dahaa kaŋ. Inshallahu Rabbi taala. Gambia diŋolu, ali lamoyi. Kuma wo kuma niŋ ŋa a fo, i ye a loŋ n ko APRC niŋ a buka taa. Ali lamoyi, APRC niŋ Barrow buka taa ka ɲiŋ bankoo mara. Fatou Jaw Manneh, n diyaamuta a la kuwo la de, ali bee ye a kalamuta le. Fatou Jaw Manneh, muŋ ne ye a tinna n hoorita a la kuwo la, anduŋ n wulita juuna ka a kele. A be palaasoo meŋ to, n maŋ lafi Barrow ye barama baa soto jee. I ye moo doo fanaŋ too futandi n ma kunuŋ. Fatou Jaw Manneh be palaasoo meŋ to, niŋ a loota Barrow ye, a be Barrow sembentuyandi kaŋ, kodoo be a bulu. Kombo jee. A si moo jamaa bondi noo UDP ka i dii Barrow la. Wo dulaa ne ye n miira baake nak. Anduŋ niŋ moo jamaa fanaŋ ɲanta kulloo kono. Wo le ye a tinna n wulita a la kuwo nooma. Mansa Talla telenti a ye koroo koyindi ko. Alhamdulillah. Voilà. Voilà, meŋ be chairman yaa la Brikama, n maŋ Brikama Area Council de. Feŋ ni, a to, Jola kewo le mu, Barrow ye a taa ka a ke palaasoo to jee. Commissioner. Commissioner. Haa, Sanneh. Commissioner Sanneh. Haa. N be a fanaŋ la kuwo nooma. Bari ate la kuwo ɲiŋ be ɲaamiŋ, hani keloo meŋ be a kaŋ, hani even a faŋo la, family faŋ. N ka meŋ fo, niŋ a maŋ ke tooɲaa ti, a ye funti, a ye n jaabi ka a fo, a ye tara i ye meŋ fo tooɲaa ti. Keloo meŋ be a kaŋ siyaata le, kaatu even a la family kono, keloo be a kaŋ jee le, puru a be palaasoo meŋ to, a ye jee tu. Haa. A ye taa. Voilà. Bari hadumoo le be a fee ɲoo la. Voilà. Kabiriŋ Fatou Jaw Manneh bota jee nak, ate meŋ bi jee, ate mu luntaŋo ti jee, ate buka palaasoo soto jee, fo a si moolu bondi West Coast ka i dii Barrow la. Haa. Non, a te wo ke noo la. A te wo ke noo la. Bari, Haidara. Saayiŋ a munta ko comme ɲiŋ moo jamaa le be i dahaa kaŋ, kaatu ŋa a moyi Alhaji Kijera ko ate fanaŋ bota NPP le. Baawo n hakkiloo ŋa a la audio doo moyi, a ko niŋ wo niŋ APRC kata kiliŋ ti, a be i dahaa la. Bari i ye a loŋ bii meŋ be keeriŋ. Nte faŋo fanaŋ si wo domandiŋ fo noo n baadiŋ Gambiyankoolu ye le. I ye page kutoo le yele. Page wo ɲiŋ i ka a fo a ye le Barrow Must Go. Moo wo moo ye duŋ jee, i fanaŋ ye a click. N be suulaŋ hapoo le la, hapoo meŋ ye a loŋ ko Barrow faŋ si a loŋ ko Gambiyankoolu pareeta n kamma le. A page wo yeleta kunuŋ, kunuŋ ko baŋ. Moo bee duŋ jee, Barrow Must Go, i be a page wo je la, bee ye a click. Haa. Moolu wulita a kuwo la le. Saayiŋ, n be temboo meŋ to saayiŋ, moo wuli wuloolu le dunta a kuwo to. Haa. Kaatu muŋ ne ye a saabu, APRC. Moolu ye coalition o loo wo le kamma, ka APRC mansakundaa bondi. Bii, Barrow ko a niŋ wolu le mu kiliŋ ti. Hani a la bembaliyaa be wolu teema, moolu maŋ kiyaa wo la. Bari ka duŋ ko APRC. Barrow ye konto fili, a ye kijila tee, a kijoo ye kuntu. A maŋ feŋ fendiŋ miira ko a niŋ APRC le be kata kiliŋ ti. Tooɲaa, tooɲaa, Haidara, ali ye i bandi Barrow bala le. I ye a loŋ kabiriŋ i ka a niŋ APRC be a ke la, nte jeleta le, moolu be wuroo la doroŋ, nte maŋ feŋ fo. Haa. N bunta doroŋ ko ali ye ali hakiloo tenkundi. Baawo, moo meŋ ka, nte sabata n ka ɲiŋ kayi baa ɲiŋ jaŋ baawo, within the three, a maŋ hani kari saba maŋ futa foloo. Haa. Kari fula niŋ feŋ ne mu election na. Haa. Daliiloo be n bulu, Barrow be taa la le. Ite be Faransi, nte be Faransi, Ala ye hara moo felenti jaŋ. Fooroo buka soŋ maloo la. Wallahi. Wallahi. Hani nte ŋa ɲiŋ keloo taa meŋ n kamma, a maŋ ke hani Adama Barrow dammaa ti de. Nte niŋ Sarakuloolu ye guerre meŋ tambindi jaŋ. Haa. So ŋa ye hani jawoo meŋ soto n to pour ka n tiɲaa. So nte buka wolu bula Barrow ye tambi kotenke, wolu ye naa sii forumoo kono. Haa, Haidara be miŋ to teŋ, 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 teŋ. Wo nte ŋa n faŋo fisayandi wo ti. Bari Barrow ye bandi wo bala le fo a pare. Non. Wallahi al azim, summa wallahi. N ko i ye ko kayiroo te duŋ na State House. Niŋ a keta Dawuda, Gambia diŋolu ye saba sayo binto. Kayiroo te, masiiboo be taa la jee. Anduŋ kuu wo kuu, Barrow niŋ a ye a daa ke jee a be tiɲaa la. Hani a keta Gambia la kayiroo ti. Janniŋ Barrow ka i be a ke la masiiboo le. Haidara. A buka fo kumoo loŋ. A buka, kumoo ɲiŋ faŋo a ka, komi a buka le komi a maŋ ke, i ye a loŋ kuma doo bi jee niŋ janniŋ i ka a fo i ka a juubee de. Niŋ ŋa ɲiŋ fo a si kayiroo wuluba. Baaroo tambita wo stage, a be meŋ to doroŋ, a maŋ a loŋ, a maŋ tara faŋ bula, kumoo ɲaa ba warata, a be a fo la doroŋ. Anduŋ ali ɲiŋ diyaamu ɲaa, nte be Gambia diŋolu la meŋ na. Ali ɲiŋ diyaamoo te kuntu la janniŋ élection. Haa. Ɲiŋ diyaamoo le, ntolu be a tiɲaa la de. N be a tiɲaa la dimoo kono, n be a tiɲaa la neŋo kono. Bari a faŋo be a faŋ tiɲaa kaŋ ne. A la fo kumoo taa niŋ a la ke baaroo. Meŋ maŋ ɲaŋ a ka wo le ke. Anduŋ, Bamfa, meŋ maŋ ɲaŋ niŋ i ye wo ke. Haa. Meŋ ɲanta. Haa. Wolu be funti la ka a fo i ye ko. Haa, wallahi. Wo le fooroo ɲiŋ ti. Fo ka diyaamu a ye, a be meŋ kaŋ, kunuŋ ŋa a juubee, musoo ka complain. I ko APRC niŋ NPP ɲiŋ bankoo kaŋ. Haa. Ka taa bula Madi Jabateh ti. A ko Barrow le wasita Yaya Jammeh ti. A ko Barrow mu Gambia diŋ kuruŋo le ti. Data ni kunuŋ Youssou ye a juubee. Haa. Madi Jabateh, a ko Barrow le wasita Yaya Jammeh ti. Anduŋ Barrow Gambia diŋ kuruŋo le. A ko ate be Ala daani la subhanahu wa ta'ala, Ala maa le ye Barrow mandi Gambia diŋolu ye. Barrow ye meŋ ke ti a maŋ a loŋ. International mu moo bee. A bee le mu. Moo bee kijoo le farata, moo bee kijoo kuntu la, moolu la victimoolu meŋ ye, moolu la moolu faa. Wo kuwo maŋ bula miiraŋ kono foloo. Ite ye naa sii, i ko ite niŋ wolu le kafu la ɲoo la. Ka wo victimoolu ke hadaa ɲiŋ. Haa, ke hadaa problème baŋ. N ka kuma kiliŋ ne fo, waati wo waati n ka a fo le, Alhaji Ousainou Darboe, a be n lamoyi la le. Ɲiŋ kuntaŋyaa ɲiŋ kumoo, kabiriŋ ɲiŋ kuwo keta, Ousainou Darboe diyaamuta le. Hani. N ŋa a fo n na forumoo kono le. Kabiriŋ ko ɲiŋ keta moolu be wuuroo la, wii, wii, n ko ali ye tenku. N ko ali ye tenku ali la palaasoo to. Moolu meŋ ye a loŋ, hani a maŋ ke Ousainou Darboe ti, moolu meŋ ye a loŋ i ye politikoo loŋ ne. I ye a loŋ bankoo ka taa ɲaamiŋ, moo maŋ a daa ke jee. Voilà. Ko politikoo le mu de, fo ŋa a fo, moolu meŋ ye a loŋ ko i ka bankoo sooma jee, i ye politikoo loŋ kende. Wo buka i daa ke jee. Hani. I buka i daa ke jee. Hani Ibrahima Dibba meŋ mu dindiŋolu le ti, wolu maŋ i daa ke jee. Hani diyaamuta fo ne Danjula koto. Ka a fo APRC ɲiŋ keta ɲaamiŋ, haa, Barrow be naa la gaɲi la kuntoo. I buka a fo. Barrow ye a bandi le. Barrow be waati batoo la jee. Ala la deemaroo to. Barrow te kana la jaŋ. Barrow. Kaatu moolu fintita silaŋ, moolu be diyaamu kaŋ ne ko silaŋ wo a maŋ ke hani ka a fo ko NPP loŋ, o UDP loŋ, o fonko deŋ na. Voilà. Moolu ye finti ka baaraa soolaa Barrow ɲaato. Haa. Wo le ɲiŋ ti ko Barrow must go. Ka a ɲanta ka Barrow ɲanta le mooroo. Nte hani kunuŋ, i ye musu saba niŋ janta téléphone na. Haa. Donc, i ko n ye ko, ok, i ka n na kumoo moyi le, joolaalu le be jana le, wo fo n ye. Haa. I ko n ye ko Siribo, n ko naamu, i ko n ye ko wallahi la azim Barrow te carte soto la. I ko APRC daa ɲaatonkoolu le taata. Haa. Anduŋ niŋ moo wo moo maŋ gaɲe Fooɲi, APRC, niŋ i maŋ Fooɲi soto, i buka APRC soto. Haa. A ko nte le mu fukaaroo ti, n ka ɲankataŋolu domo de. Ɲankataŋolu de, feŋ maŋ tara n bulu, bari n na fooreeyaa, wo be n bulu de. N ko le mu kuwo bee ti. Bari nte n silanta baake. N kijoo kuntuta baake. Halimata Sow ye finti. Miŋ na yaara tooɲaa tooɲaa ɲiŋ nendiroo miŋ bee be keeriŋ, ɲiŋ bee ka dadaa State House le. Ça fait que wandi diŋ kumandi naŋ. Bari wo le ye a tinna moolu ɲanta i diŋolu kuluu la ka i daaji kondi. Kaatu ɲinnu be i kumandi la, i ye i neenee, i ye taa bula alifaa la, i te kodi dii la tuma meŋ na, i te moto dii la, i te koridaa dii la, i ye ite kumandi naŋ, ite ye wuli, i ye bula moolu la. Fatou Soumaré ye wo jiibee baŋ. Kabiriŋ i ye a samba police. Waaw. Alikaalo Konte le taata a bondi police, a samba State House ko kontoŋ de. Ate, i ye a loŋ, n ka kuma ke, n maŋ i la kuma kutu de. Alikaalo Konte le ye Hussein Dabo koŋ ka tambi Barrow ti. Bari muŋ kuu kuŋ na bankoo la kuwo mu ɲiŋ ti, bankoo la ɲete, moolu la ɲete tankoo le be ɲiŋ dulaa to. Hussein Dabo too neŋ, ɲiŋ taata politikoo le miŋ to, Hussein Dabo too maŋ fo saatee meŋ to. Billahi, kono nante ya doroŋ ma fo. Ɲiŋ taata saatee jumaa to, meeting jumaa le kata, Hussein Dabo too maŋ fo, maŋ fo gaɲewo kata. Alikaalo Konte ɲiŋ bee be siiriŋ. Voilà. I be Amérique. Voilà. A maŋ naa campagne kaaɲaa. Non, non. Fo gaɲeeriŋ bandiŋ, a naata wo temboo le. Moolu meŋ be Barrow nooma, niŋ i maŋ carte dii Barrow la, i maŋ faasaa. I ye naa dee naani meruŋ kumandi. Ala naata a ke, wo kata, wo benta wuluulaa kendoo le ye wo wuluu. Iyo. Faa kendoo, naa kendoo, i ye a kutundi karambuŋo to, i ye a daaji kondi. Naafuloo. Wallahi. Musoo karanta le, a faa ye a kuluu, a ye naafuloo jiibee. A ko i ye ali n bi taa foloo, n si naa ali jaabi. Janniŋ a be i jaabi la, a ko i ye n naata UDP. Saayiŋ i ko fo i ye a siyo kuntu. I be a nooma de. I ko fo i ye a faa. I be a nooma de. I ko niŋ miŋ naata State House, wo tambita duroo kuwo la, ali ye i maa arrest. Kumakaŋo ɲiŋ miŋ i ye a fo a ye. Muŋ na moolu ɲanta i miira faliŋ fanaŋ si ke noo duniyaa Gambia le? Nte ka wo le fo moolu ye de. Niŋ i ye a je m be président nooma, n na bankoo la ɲetetankoo bee deŋ feŋ a be wo le kunna. Niŋ a maŋ tara jee, m buka a too fo. Kunuŋ fooyaatoo le fo baŋ. M b'a to moo maŋ a loŋ. Muŋ na ne bii nte bee be siiriŋ m be a fo la Barrow. N taa le be a bulu. A maŋ ke bee deŋ feŋ. Voilà, anduŋ bee fo le i diyaandi. Bee taa mu meŋ ti fo. A ye n na kodoo taa, a la Mankamang Kundaa taa, tawo bee loo ka a sali, ka a bee bili. Waaw, Manson, 24 million dollars. A ye wo tambi ko la, a ye police station loo jee, a ye jaamaŋo loo jee. Kuraŋo maŋ soto Basse. Billahi, i kana juice ma, glace saŋ fo Mankamang Kundaa. Basse fanaŋ bee be siiriŋ, a julabaalu bee be jee, a Sarakule kono tiyolu bee be jee, a Mandinkoolu bee be jee, a Fuloolu bee be jee, fo ta kuraŋo la, fo jiyo ka bo naŋ Mankamang Kundaa le, itelu ko i be bula la Barrow le nooma, ka itelu la business taa ɲaameŋ. Bari meŋ ka kodoo soto ka naa feŋ saŋ itelu la bitikoo, niŋ wo foota kodoo la, a be naa feŋ saŋ na le bitikoo. A te naa la fanjawuyaa to, fankonnanteyaa le mu ɲiŋ ti, m maŋ lafi n faŋ na. Wo le mu ɲiŋ ti. I ye a loŋ hadamadiŋo. Alhaji Sayibu, ite ye ɲiŋ kuwo ɲaadi, moolu la State House, moolu ka taa nendirilaa samba wo to, ka taa bula moolu la. Ite ye muŋ ne je wo kuwo to? I ye a loŋ, Alpha doo nene diyaamuta le. Haa. Keebaa baa le mu, alhamdulillahi rabbil alamin, keebaa ɲiŋ hakkee waajuraata baake, janniŋ ɲiŋ problème bee ka naa. Haa. Kabiriŋ Barrow ye siloo bula doroŋ, kabiriŋ Barrow keta mansa ti, a maŋ soŋ na ka taa Barrow je de. A ko niŋ n taata jee Barrow be a fele, n naata feŋ ne ɲini wala palaasoo, ntolu maŋ la palaasoo la wala. A ko kabiriŋ Barrow ye siloo bula doroŋ, a ye a moyi ko Barrow niŋ Ousainou Darboe teema fenkoo bi jee. A faŋo ye a samaatoo daa, a siŋo to, a naata fo State House. A ko Barrow ye ko n naata i kontoŋ ne. Haa. Barrow, meŋ ka ŋunu ŋunu, tooɲaa le mu walla faniyaa le mu? Barrow ko muŋ ne mu wo ti, a ko i niŋ Alhaji Ousainou Darboe teema. Haa. Barrow kana soŋ ɲiŋ na de. Niŋ a mu faniyaa ti, Ala maa le ye a ke faniyaa ti. Haa. Ɲiŋ kana soŋ de. Haa. Keebaa ɲiŋ ye wo fo Barrow, Barrow ko non, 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 wallahi, feŋ maŋ tara n niŋ Ousainou teema, wallahi, feŋ maŋ tara n niŋ a teema. Hani, a maŋ meŋ na bota diyaamu téléphone la. Awa, keebaa ɲiŋ ko a ye ko ŋa i kontoŋ ne. Keebaa ye a la samaatoo taa, a be funti la pereŋo to, a ɲaa be APRC nkoolu la, i be jee, i be ataaya minoo la teŋ, i ka suboo jani. APRC nkoolu. APRC nkoolu. Barrow taata danda fo ko jaamandoo bi jee, a daa to jee, Barrow loota jee. Keebaa ɲiŋ ko a ye ko, Barrow, ɲiŋ ka muŋ ne ɲini jaŋ? Ko Barrow, i maŋ a loŋ ɲiŋ mu jawoo le ti. Haa. Fo kunuŋ ɲiŋ maŋ tara i niyo deemu kaŋ ne pour i ye soto i ye faa. Haa. Barrow ko non, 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 ɲiŋ mu jaŋ la lampoo le ti. Ɲiŋ ne ka jaŋ malaŋ. Allahu akbar. Keebaa ɲiŋ ko a ye ko hakkoo boyi n ye, nte le naata i kaŋ jaŋ. Bari i si hakkoo tu n ye. Haa. Wo niŋ bii teema a ko a te siŋo maŋ loo de. A maŋ lafi Barrow la, meŋ lafita Barrow la, a maŋ lafi fanaŋ na. Barrow ko APRC nkoolu, wolu le mu State House la lampoo ti. Wolu le ka jee malaŋ. Haa. Barrow daajikoo mu sila feŋ ne ti, m b'a fo. A la daajikoo ɲiŋ, a sila jawarata baake. Moo meŋ ko ite te ke la feŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye a katafa pour ka i faa. Moolu meŋ ye i deemaa pour ka i kanandi wolu ma, ka i faasaa, i ye i niyo laa jee, i ye i naafuloo laa jee, i ye i la hannoo ke jee, i ye i la katoo ke jee. Siiti suuta ɲaajaawo, nendiroo, buuteroo, sorondoroo. Barrow ye a koo dii wo bee le la. Yaa, Barrow la daajikoo ɲiŋ a sila ɲawarata. Niŋ i ye a miira ɲaa wo ɲaa, i buka daŋ noo. Billahi wallahi taala. Niŋ wo bota jee, koleyaa meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, Banfa. Wallahi. Banfa, marché be koleyaariŋ ne, Moro. Marché be koleyaariŋ. Koleyaa bankoo kaŋ. Koleyaa be bankoo kaŋ, Moro. Daa domoroo maŋ soto. I ye musoo futundi Brikama la marché to, musoo ɲiŋ ko a ye ko ate ka naanaa le waafi, naanaa. A ka taa wo jamaa le saŋ, a ye naa a waafi, niŋ a ye a waafi, a ka taa ka maaroo saŋ aniŋ tuloo, a niŋ a ka taa a la kota kono, a ka taa. I ko booto saŋ faŋo le maŋ siyaa, saayiŋ moolu ka pooto sumaŋ ne. Pooto sumaŋ maŋ ke maloo ti Gambia bankoo kaŋ saayiŋ de. A maŋ ke mali kuu ti de. A maŋ ke mali kuu ti. Bankoo ɲiŋ ne tiɲaata, niŋ wo nte ko marché kono nuŋ, pour ka maani pooto suma, doolu be jee ka malu le. Waaye bii a maŋ ke mali kuu ti, a maŋ ke fukaara feŋ ti de. Bankoo ɲiŋ ne tiɲaata. Barrow daa te jee, a buka a fo. A daa te jee. A buka a fo a daa kono faŋ. Anduŋ ate buka a ke, a maŋ moo soto moolu meŋ ɲanta wo le ke la. Barrow te be siiriŋ, nte be siiraŋo meŋ kaŋ, ŋa a tu jee. Anduŋ i buka tu siiraŋo ɲiŋ kaŋ fo i ye funti moolu le ka banta. I be palaasoo meŋ to, i faŋo meŋ ke, i faŋ ke jee. Haa, ba, Alhaji Sheriff Hydara, Alhaji Sheriff Hydara, nte Lafita diyaamundi doolu la, i ye jii sumandi wo kono. Baadiŋ Gambiyankoolu. Baadiŋ Gambiyankoolu. Ali ŋa miira na sinkiri daa la baŋ? UDP kuwo landi maraa la baŋ? I ye parti kuwo landi maraa la baŋ? I ye i miira i faŋo la, i ye i miira i dimbaayaalu la. Atelu ɲanta muŋ ne domo la bii? Atelu miŋ be siiriŋ tubaabu bankoo kaŋ, ɲiŋ ka a fo ko Banjul niŋ a la daala saatewolu. Atelu la baluwo be ɲaadii le? Atelu le ka joli soto mansakundaa dookuulaalu, ka joli le soto karoo kono? Ali taa baadaa la, ali la baa fankaasoo ka ɲewo meŋ bondi tiloo kono. Hani Senegal n si a supply. Atelu foota wo baluwo la. Saayiŋ ali UDP, ali parti kuwo bondi jee baŋ? I miira ite faŋo ɲanta muŋ ne domo la? Wallahi, i ko, na alifaalu le ka ɲiŋ fo. I ko foroyaa, ka foroyaa, i ko niŋ moo ye saabaa ɲoo bundaa la, ate le be foroyaa taa. Kaatu konkoo, a ka i bondi foroyaa to le. Konkoo. Aduŋ Barrow ye moo dundi kuu le kono, nene maŋ duŋ meŋ kono abada. Koleyaa. Daa domoroo. N diŋolu fele i keta suŋo ti n bulu, n diŋolu, ŋa mennu wuluu. N fele buka n diŋolu la karambuŋolu joo noo. Kontoŋ siimaŋ daa saama, Gambiyankoo bee ye wo le loŋ. Saayiŋ, niŋ a be soto la, santoo to faŋo domandiŋ, kontoŋ siimaŋ daa saama, a ka soto noo wo le to. Bari wo, a ka soto noo wo to ɲaadii le? I la moolu mennu be diaspora, wolu le ka i finance. Bari niŋ i be kapitaloo to, ntelu mennu ye a loŋ n na korodaalu be kapitaloo to, n ko ŋa n na dimbaalu balundi, n lafita a la ɲaameŋ. Waraŋ n na jaŋ, n te jaŋ balundi noo la. N te n na buŋo joo noo la. Saayiŋ si i ye i miira baŋ, i la karti kesoo be i bulu. Moo ko i ye ko, muŋ ne i la kartoo saŋ na, dalasi 10000 ne la, wo dalasi 10000. Kari fula naa baŋ, niŋ kari 10000 ɲiŋ te baŋ na? Dalasi 10000 ɲiŋ. Taa i maani bootoo saŋ baŋ, i ye tuloo saŋ, i ye jaboo saŋ, i ye i diŋ la karambuŋo joo, muŋ ne be tu la i bulu? Saayiŋ kari naalaa kutoolu duŋ, i ɲanta baluu la ɲaadii le? Sanji 5 bata. Saayiŋ sanji 5 meŋ be a kaŋ naŋ, ite ɲanta baluu la wo le kono, i diŋo ɲanta baluu la wo le kono. Wo miira baŋ, ɲiŋ dalasi 10000 ti? Ali tara ali la buŋolu kono, ali ye ali faŋ calculate. Meŋ bi naa a ka a fo ite ye ko, i la kartoo n be a saŋ na i la le. Dokoo taa i ye a bayi, moo kuruŋ baa, moo jawu baa, moo tiɲaariŋ baa, ate ka meŋ soto, a ye tara baluu kaŋ buloo kuŋ kendoo la, a lafita wo le muta la, wo tara gardeeriŋ, ite ye tara halaki la. A be ite meŋ ɲiniŋ kaŋ i la kartoo la, i ye a saŋ, ite la kodoo ka ate joo. Barrow be ɲiŋ meŋ bee kono, atelu ɲata tanku joolaalu, atelu meŋ ka caaloo saŋ, dalasi bututoo meŋ ka tu a kono, wo le ka Barrow joo. Haidara, moolu yaamari ɲiŋ kumakaŋ na baŋ? I ye a loŋ, barafaŋ maŋ tambi ɲiŋ na, ali baŋ faŋ. Haa. Ka i faŋ tiɲaa. Niŋ i ye a moyi Mandinkoolu ka a fo fanjanoo. Haa. Wo le mu ka i la karte waafi. Fanjanoo. Fanjanoo, meŋ ka fanjani i dimbaa la. Walla fanjawo, moo meŋ ka faŋ koŋ. Haa. Moro, Gambia la wuli taŋ. Haa. Niŋ i ye wo fali sanji 5 bataa la. Haa. Ite mu kunnakuyaa moo le ti. Gambia la wuli taŋ maŋ jari feŋ na bii. I niŋ a ye duŋ marse kono, i ka a miira i ye a fuɲa i la posoo le kono. Ite ye i la karte taa ka a waafi wo la. 10000 doroŋ, i ye sanji 5 ke bataa kono. Subhanallah. Wo niŋ ŋayiboo kono, niŋ detoo kono, niŋ halakoo kono. Wallahi. A maŋ jari wo la de. Gambia diŋolu, ali ŋa a ke Ala kamma. Ali ŋa a ke kiilaa kamma, sallallahu alaihi wasallam. Niŋ moo wo moo ka ali lamoyi, ŋa i maarii daani Rasulu kanoo kaŋ, niŋ a tara i ye kiilaa la kanu. Ala ka, sallallahu alaihi wasallam, Ala ka ali waafi. Hijra. Ŋa ali daani Ala le kaŋ, Alquraanoo barkoo to. Ali kana ali la karte waafi, Moro. Bataa ɲiŋ te daŋ na ite dammaa la. Wallahi. Wallahi, i maŋ a loŋ niŋ koridatoo ŋayibeta. Koridaa buka sutura. Wallahi. Niŋ alkaaloo ŋayibeta, bankoo ɲiŋ buka sutura, Moro. Hani, hani. Bankoo ɲiŋ be ɲaamiŋ, n bee le ŋa a loŋ. Hani ntelu meŋ be toolu, wallahi, Gambia bataa futata n ma le. Haa. Kaatu niŋ i ye a je kodoo buka lamuru jaŋ, waati wo waati niŋ ŋa a soto, n ka a samba suwo kono, suwo kono maŋ a régler. Wallahi. Maŋ tenku. Wallahi. Moo kuntaŋo ye naa ka suutoo walla fitiri koolaa, a ye naa ka ŋa ɲoo je, ŋa ɲoo je. A ye n feŋke kartandaŋo la, i la kaatoo dii n na kodoo pay ŋa a dii i la. Politikoo mu interest. Ite la interest niŋ a danta 10000 dammaa la. I te maa la tentu de. Hani. Wulita sanji 5 halakoo. Wo maŋ ke Ala tentoo ti de. Anduŋ ŋa i loŋ ne. Baroo daa la moolu ŋa i loŋ ne. Hadamadiŋo, niŋ moo meŋ wuluta i maarii loŋ ne. Sarakuloolu meŋ be i bulu, wo le mu ɲiŋ ti ko wallahi ŋa a loŋ ne kodoo be i bulu le. Gambia bee seedeeta wo la le. Bari niŋ Ala ye i so kodoo meŋ na, i ka a dii Ala le la. Bari niŋ Ala maŋ i so kodoo meŋ na, i ye a soto Ala tanoo le kaŋ. Kodoo ɲiŋ i be a duŋ na Ala tanoo le kaŋ. Wo le mu ɲiŋ ti ko, masiiboo keta Gambia bankoo kaŋ, niŋ moo wo moo i mu alisilamoo le ti. I ye a ke Ala kamma, ite faŋo ɲanta moolu soto la le Gambia, a keta nte ti, a keta moo ti. I ye groupoo soto. I ye wolu deemaa. I ye i ɲaatiliŋ sila kendoo la. Wallahi al-azim, i be barajoo soto duniyaa, i be barajoo soto yawmal qiyama. Ntolu meŋ be wo le kono ɲanta ka wo le ke. Suwo kono maŋ diyaa. Suwo kono be koleyaariŋ ne. Ali ŋa a ke Ala kamma, moolu meŋ i ye kafu ɲoo na, walla i la koridaa moolu. Diyaamu i ye, nte le ka maanoo saŋ, n fanaŋ, tubaabu maŋ diyaa. Tubaabu kunuŋ maa niŋ bii maa maŋ kiliŋ ti. Tubaabu duŋ fele ti, a keebaayaata le saayiŋ. A be a la saroo le to. Saayiŋ, nte meŋ be ali domorindi, walla n ka kodoo ke ali kaŋ ne, ali ka bagaasoo saŋ. Ali kana ali la karte waafi. Moo kana vote ke Barrow ye. Ɲiŋ sanji 5 kono, n baamalu be halaki kaŋ ne marsoo kono le. N baarimusoolu be ŋayiboo kono le. N doomalu be siiriŋ, i maŋ dookuu soto. I be i muta la, i be i buutee la, i be i soroŋ na. I ka a je ko i ye mobile le suuɲaa. Walla i ye siisee le suuɲaa. Walla i keleta le. I ye i muta, i ye i taa soroŋ maalu to. Bari moolu ka dookuwo naati kontinaa kono, a be siiriŋ jee, i buka wo muta. Kiloo ka naa, a ke siiriŋ jee, i buka wo muta. Ali si a loŋ ko Barrow mu feŋ ɲinilaa ti, Barrow maŋ tara Gambia to le. Moo meŋ maŋ tara bankoo to mooroo, ali kana wo maarii faasaa. Moo meŋ maŋ bankoo je, ali kana a maarii je. Wallahi. Niŋ moo wo moo lafita Ala la, i lafita kiilaa la sallallahu alayhi wa sallam, wallahi al-azim, i la karte i niŋ Ousainou Darboe la. Hajira. I la karte i niŋ Ousainou Darboe la de. Ɲiŋ maŋ ke politique kumoo ti de. Bankoo be taa ɲaameŋ, m bee le ŋa a loŋ. Hani moolu meŋ be Adama Barrow a kampo, i ka Barrow faasaa. I faŋolu i ka a fo kooma le. I ka a fo. Tooɲaa tooɲaa, Barrow buka taa kuu. I ye a fo le. So ntelu meŋ ye a loŋ ko n maŋ tara a la parti kono, a la parti moolu faŋo ka kumaroo ke le. Hani ntelu la moolu meŋ ka a faasaa saayiŋ, i la diyaamu ɲaa falinta le. Nuŋ to sarakuloolu be nuŋ ɲaameŋ aniŋ bii a maŋ ke kiliŋ ti. Hani. I la kawu ɲimaalu kiliŋ kiliŋ, a bee buka beteyaa, bari saayiŋ falinta le, jamaa le falinta. Alhamdulillah. Ntolu ɲiŋ diyaamu jamaa ye a tala baake, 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 baake. Alhamdulillah. Bari i ye a loŋ ne komi Barrow te labaŋ na kuu. Saayiŋ niŋ sarakuloo ye wo loŋ, Gambia diŋolu, m bee le ɲanta wo loŋ na ɲoo fee le na. Barrow buka taa kuu, a buka labaŋ kuu. Bari moolu ko maakuu saakuu. Niŋ i maŋ maakuu, i buka saakuu. Hani. Woto ali ŋa n na hakiloo tu. Wallahi. Karte kesoo kaŋ ali kana waafi. Niŋ ali ye a waafi doroŋ, i ye soomaalu le waafi. Anduŋ kiitoo be i niŋ i diŋo teema niŋ moo woo, yawmal qiyama, Ala be i ɲininkaa la. Ali kana waafi de. Suutoo i be naa la de. Tilibuloo, niŋ korona be i be naa la de. Mobile number jamaa le be i bulu, a be private number le. Private number niŋ a ye i kumandi, i si i la hakiloo tu. Niŋ a ko i ye ko, haa, i la karte lafita wo le la, kodoo fele ti, kana soŋ de. I be naa la i kaŋ de. Voilà. Haidara, nte fanaŋ si kalamandi n na i la bankoo kaŋ. Voilà. Ali wuli, atelu mennu ye sabaroo soto noo, atelu mennu si sabari noo Ala ye kiilaa ye, ali finti, ali siiɲoolu, ali niŋ ye kaccaa. Ali kaabiila ɲoolu, ali niŋ ye kaccaa. Ali taa ali la moo kendoolu nooma. Kaatu waatoo maŋ jamfa koteke. Ŋa ɲiŋ ne ke Yaya Jammeh waatoo, m be la kumoo kono, Yaya Jammeh la waatoo, ŋa ɲiŋ ne ke. N diyaamuta teŋ ne pour ka moolu kunundi, suwo kononkoolu ka i kunundi. Bari niŋ n diyaamuta i ka n moyi le. Ali ye a ke Ala kamma, ali ye a ke kiilaa kamma, sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi al-azim, ali kana ali la karte waafi, ali kana karte dii Barrow la. Ali ka ali la karte kana waafi, nte Saye Badara, niŋ moo wo moo ye haajoo soto, ŋa i daani Ala kamma, n kumandi. Ala ye i la haajoo dundi n bulu, n be a ke la nuŋ, ŋa a loŋ ne ko nte le mu fukaroo ka tambi duniyaa bee ti. Bari moo kendoolu be keeriŋ ne, Gambia diŋ kendoolu be keeriŋ ne. Ɲinnu be wuloo kono jaŋ ne, ali Baba Kamara, ali karammoxo fele. I la kodoo bee ka taa Gambia le. Wallahi. Sukoronkoolu ka Barrow kendoo meŋ ke bii, ntolu buka a ke. Hani. Muŋ ne wo noo, niŋ bee mu yele kiliŋ ne ti. Niŋ suwo kono maŋ tenkuŋ, wuloo kono buka tenkuŋ. Hani. N ka a ɲini jaŋ ne, n na ka taa suwo kono. Bari ali a ke Ala kamma, ali si Gambia diŋ kendoolu be keeriŋ ne, surtout UDP maakoyiroo, kabiila mee sii wo la. Wallahi, wallahi. Parti mee sii wo la. Wallahi. UDP hani i la wuloo, i ka hadamadiŋ muta le. Surtout i la moo kendoo. Wallahi. Niŋ moo wo moo ye haajoo soto, Ala kuwo soto, naata UDP kaŋ de, i be i deema la, i lafita a la ɲaameŋ. Wallahi. Bari i la karte kana waafi. Abada. Kana i la karte waafi de, wallahi kana waafi de. Anduŋ niŋ i ye a waafi doroŋ, billahi, i be duŋ na kataa kono de. Kataa de. Wallahi, billahi, ɲiŋ maŋ ke politique kumoo. Niŋ moo wo moo ye a la karte waafi, Saye Badara, i maarii be duŋ na kataa kono de. Kaatu, nte ka meŋ ke le, ite ka wo le sembentuyaa. Wo le ye a tinna n ko i ye ko i maarii be duŋ na kataa kono. Ntolu bee ka meŋ ke le, Wallahi. Ɲiŋ keebaalu fele, ɲiŋ ke, niŋ i ye a je i ka i la haajoo bee bula. Niŋ hani a la dookoliŋo le mu bii. Bari bee ka dookoo bula le, i ka kuu jamaa bee bula Gambia karoo kaŋ. I la hakkiloo maŋ tenkuŋ. Wallahi. Haa? So saayiŋ niŋ ite ko ite ko ntelu ka bori meŋ na, n ka ɲamari, mais ite ka i la karte taa, i ka taa waafoo maarii ma. A ko a ye wuli tandi de, a ye maani moto de, a ye tulu bidoo dii n na. De, i ye naa sanji, i dammaa de, hala ko bata ɲiŋ buka daŋ ite dammaa la. Hani niŋ moolu meŋ be bankoo kono, i ka wolu fanaŋ la, i ka i toora, i ka i tarandi, wo maŋ beteyaa. Ali kana ali la karte waafi. Barrow, n ko sanji 5, ali ye Barrow damoo je le. Wallahi. Ɲiŋ maŋ meŋ ke, a te a ke noo la koteke. A te a ke noo la. A ye bankoo ɲini ka tappaleyaa le kono, aniŋ kuma kenseŋ fo, kabiriŋ a ye bankoo soto, a naata a ye ɲaadoo yita Gambia diŋolu. Niŋ a maŋ ke Gambia ti duniyaa to bankoo to. Moo si a fo i ko niŋ n ka bankoo ɲini, kuma meŋ diyaata n ka wo le fo. Anduŋ niŋ n ŋa a soto meŋ diyaata n ŋa naa wo ke. N ŋa naa wo ke. Wo maŋ ke safuta ɲoo ti de. Niŋ n ka bankoo ɲini ali bulu, kuma meŋ diyaata n daa ye, n ka a bee le fo ali ye. Wo le mu ɲiŋ kuma sotobaloo n si a fo noo. Bari niŋ n ŋa a soto n ka naa meŋ laa ali kaŋ, wolu maŋ ke kiliŋ ti. Moro, wo ye muru ite kaŋ koteke. A ko i ye ko i la karte ɲiŋ na. I ye a dii a la, Moro, ite bama, ŋa a moyi alifa doo la. A ko siima niŋ i ye a ke, ali kana Ala kumandi, ali kana kiilaa kumandi. Ala daa te i ye, kiilaa daa te i ye. Wallahi, wallahi, wallahi. N faŋo le mu fanjaroo ti, n maŋ lafi n faŋ. Wallahi. Gambia la soomoo, Sir Dawda Kairaba Jawara jamaanoo, niŋ moo meŋ maŋ a je, i ye a moyi le. Kayira niŋ kayira. Wallahi. Niŋ n lafita ŋa wo bankoo soto, Gambia is back. Gambia ye naa koteke. Ali ŋa Ousainou Darboe tambi. Wallahi. Alifaa fele daa karanta. A daɲikata, a ye balamfaa soto, a ye muɲoo soto. Wallahi, koori tiyo le mu. Ousainou Darboe niŋ ɲiŋ marata ɲiŋ bankoo la, ŋa Gambia be ke la tuloo niŋ suboo le, nte ŋa a fo a ye. Hijira. Londoo le ka bankoo taamandi. Wallahi. Lombaliyaa. A buka ke. Dimi kurumba. Lombaliyaa buka bankoo samba daa wo daa. Ŋunuma niŋ taamalaa maŋ ke kiliŋ ti de. Bari Ala ye muŋ ne fo jamfaa la a la kuwo to? Jamfaa, jahannama taamanseere le mu. Jamfaa. Jamfaa. A maŋ ke ko n na baluwolu kono, hani n maŋ a fo Barrow, bari n na ntelu hadamadiŋolu la baluwo kono, jamfaa maŋ ɲaŋ na ka. Jahannama diŋ taamanseere le mu. Bamfaa. Niŋ i ye a je alisilamoo ka salli, n ko ŋa jikoo le soto Ala bulu. Niŋ n faata a ye n dundi arijanna, n batu ŋa salli, n batu ŋa kuu betoolu ke. Niŋ n faata Ala ye n dundi arijanna. Jikoo le mu de, bari n maŋ arijanna je, jahannama n maŋ a je n ɲaa la. Bari jikoo meŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ ko ɲiŋ jikoo ke a te tiɲaa noo la, Mansa Taala la fo kumoo le mu, a buka badali. Wo le ye a tinna ŋa Ala batu. N ka exemple domandiŋ maa le dii i la, jikoo le ye Barrow ke ɲiŋ palaasoo kono. Wallahi, Barrow be meŋ na teŋ, aniŋ Barrow be bankoo ɲiŋ na waatoo meŋ na, niŋ i ko i ye ko hadamadiŋ kiliŋo le be ka soosooroo ke la. Moo bee. Hani mennu be a nooma. Hani mennu be a nooma. Barrow ye a faŋ majindi, kuma kendoolu be fo kaŋ ne. A buka soŋ hani a ɲaa niŋ moo ɲaa ye beŋ. Allahu akbar. A ye a faŋ ke saalihiinoo ti. Allahu akbar. De, sanji 5 Barrow ye naa faliŋ, a ka siisoo timpaŋ. Barrow ka wuli, a ka feŋ, i ka mera, non, non, non. Barrow la kuwo bala faale Moro. Bari jamfaa mu jahannama taamanseere le ti. Allah subhanahu wa taala ko jamfantuŋo buka duŋ arijanna. Al-khanitin yo. Jamfantuŋo buka duŋ arijanna. Jamfaa. Waaw. Aniŋ a maarii buka tooɲaa fo. Voilà. Bari faniyaa fo kay moom, duniyaa, Arabolu ko ummul khaba'is al-kadhib. Kuu jawoo bee be duniyaa kono, a baamaa mu faniyaa le ti. Niŋ i ye moo je a ka faniyaa fo doroŋ, i si i laa ɲiŋ ka si kuu kuriyaŋo bee ke noo. Bari kee nene taata Rasuulu ka alayhi salatu wassalam, a ko kiilaa ko, a ko nte de moo kurumbaa le mu, nte ɲaa be nte la. Nte maŋ meta de. N ka jeenoo ke le, n ka suuɲaaroo ke le, n ka moo faa ke le, a ye a bee fo, a ye a bee fo. A ko n ka wuliyaa fanaŋ fo de. A ko kiilaa ko n lafita pour n na ɲiŋ daajikoolu bee bula. N naata i ye n konoto diyaa. Kiilaa ko a ye ko, faniyaa ɲiŋ bula, niŋ i ye wo bula, i be ɲiŋ bee bula la. I be ɲiŋ bee bula noo la. Voilà. Kaatu, i buka wuli ka taa jeenoo ke, niŋ i niŋ moo benta siloo kaŋ, ko i be taa la miŋ to, i buka a fo a ma de n ka taa jeeni le. I buka wo fo de. I buka wuli ko n be taa suuɲaaroo le ke la, niŋ moo benta siloo kaŋ, ko i be taa ka wo le la, bari saayiŋ moo ye i ɲininkaa. Moo ye i ɲininkaa. I fanaŋ ye faniyaa fo. Aduŋ niŋ i ko n maŋ tara taa jeenoo la, walla n maŋ tara taa suuɲaaroo la, i ye faniyaa fo. Kewo ɲiŋ a wulita luŋ doo, a ɲanta ka taa jeenoo la. A niŋ kewo benta siloo kaŋ, wo ko a ye ko i ka taa miŋ to, a ko, a loota, a maŋ la fo n be taa la jeenoo la, a maŋ la fo faniyaa fanaŋ fo la. A ko a miirata. Bari a maŋ naa kewo, a maŋ naa ko ke, a muruta teŋ. A taata a la kuwo la, ko Rasuulu ko n kana faniyaa fo de. Allahu akbar. Ayi, a muruta, a maŋ naa jeenoo ke. Anduŋ, a maŋ naa jeenoo ke, luŋ doo fanaŋ ko a wulita, a ka taa doloo miŋ noo, aniŋ moo doo fanaŋ be, doo fanaŋ ye a ɲininkaa. A maŋ soŋ ka faniyaa fo, wo fanaŋ ye a muruta, a taata. Wo domandiŋ baa le fo a ye a bee bula. Niŋ i ye faniyaa bula doroŋ, Banfa, i la duniyaa be diyaa la kamara ke, yawmal qiyama be diyaa la i la. Hani moo meŋ bota ite to, i diŋolu niŋ mamariŋolu bee be ka baraka la duniyaa kono. A be na ɲiŋ bee suŋ. A be wuliyaa. A be faniyaa la. Waaw. Wuliyaa maŋ beteyaa de. Niŋ i ye moo je a ka kuma soto baloo fo doroŋ, silaɲaa be a la kuwo to. Bari i ye a miira ntelu la moolu maŋ mistake fanaŋ soto, i maŋ Adama Barrow mankutoo la, i taata palaasoo diyaa. I maŋ Barrow loŋ. I ye a loŋ wo time o, nte buka moolu jaabi, i maŋ je nte buka wo fo. Ka a fo komi UDP-koolu mistake le, i taata Adama Barrow tomboŋ. Komi hadamadiŋolu loŋ maŋ diyaa, surtout Barrow be ɲaameŋ. Barrow ka exemple kiliŋ fo i ye. Taa Barrow la campagne o to baŋ. Barrow be bankoo ɲiŋ la waatoo meŋ, taa je, i ye a la vidéo juubee. Barrow be faŋ majii la ɲaameŋ, hani kumoo te, kumoo pour ka diyaamu a ka koleyaa mulu le la. I te a maarii loŋ na, Banfa. Gambia diŋolu be dewo to, Ousainou be bunjaŋo kono. Wallahi. Gambiyankoolu niyo le, i niyo le mu Ousainou Darboe ti. Ousainou Darboe ye funti, niŋ i ye a je ko musoolu wulita i ye i ɲaa tiliŋ Yaya Jammeh la, ka a fo ko by force i be Ousainou bula la. Gambia diŋolu ye Ousainou kanu de. Wallahi. Ala ye Ousainou soto de. Wallahi. Mansa Talla ye feŋ dii ɲiŋ kewoo la de. Bari silaŋ fo musoolu si Ousainou jamfaa noo, i taa kartoo faa Adama Barrow ye baŋ? Wo te ke la. Wo doolu maŋ tara Barrow kuwo to. N ko i ye ko moolu dindi jee kuntaŋolu meŋ ye a loŋ ko i maŋ i baa daaɲii, i maŋ i faamaa daaɲii, wolu le be NPP. Bari moolu meŋ ye a loŋ ko Karama Revolution, wolu si taa Barrow yaa? N maŋ jiki wo la de. Non, jiki, a te ke la. N ŋa musoolu meŋ je Banjul manoo kaŋ, UDP drapeau be i la, fitara be i bulu. Banfa, non. Wolu buka taa Barrow. Bari ntelu la bankoo la ɲaatonkoo ye ka laahidoo tiɲaa. Munta ko janniŋ i ka laahidi tiɲaa, a munta ko a ka kuma soto baloo le foloo fo. N ka wo le, Barrow, Banfa, hani dindiŋo meŋ ye a loŋ ko 7 years dindiŋo, walla dindiŋo meŋ ye a loŋ ko a ɲaamenta domandiŋ. Wallahi niŋ Barrow ka diyaamu, a be a loŋ na ɲiŋ maŋ ke tooɲaa ti. Kaatu Barrow ko, ate be campagne o commencé waati meŋ na, motoo meŋ be a bulu, opposition nene moo moto siifaa saŋ, 750 dalasis. A ye wo le fo, a ye muŋ ne laa wo kaŋ, a ko janniŋ ate ka ke mansa, silamoo meŋ be ate la suwo kono, wo ɲoŋ moo faŋo maŋ tara State House. A ko Foday Danjo ye ko, nte le ŋa, i be campagne la, ŋa 600,000 dalasi le dii i la pour i ye campagne ke. Wo ko tooɲaa te wo ti. Taa Foday la, wo ko UDP-nkoolu le 300,000 o dii a la. UDP-nkoolu le wo dii a la. And then, no, Barrow, a, ni, a munta ntelu la bankoo break te a la kaatu ɲaatonkoo break o te wo la, saayiŋ bankoo maŋ break soto. Saayiŋ niŋ a diyaamuta moolu bee le ka i daa ke fo. Parce que a ka kumoo le fo hakiloo buka meŋ taa noo Barrow, a ye je. Haa? I ye a loŋ niŋ Barrow faŋo ɲaamenta ɲiŋ kuma siifaa la ɲanta ɲiŋ bula la de. Hani niŋ a maŋ ke politikoo ti, ɲinnu maŋ beteyaa kafoo kono. Bari i ye a loŋ Arukaanoo faŋ na halakoo te a kunna baŋ? A ye a muta, n ko, bon, Banfa, moo juloo buka tu Ala la. Niŋ Ala donta meŋ na, a ka joo wo la. Ite niŋ Gambia bee fintita, bee dunta Independence Stadium o to. I ye a kalindi. Wo hanoo kiliŋ a maŋ a ke. A ye muŋ ne ke jee? I niŋ Ala teema, Barrow ye muŋ ne ke Gambia faŋ? Kiliŋ fo n ye ko a ye muŋ ne ke. Hani feŋ. Sanji 5 kuma kenseŋ fo. Wo sanji 5 timmata ka i ko i ye ko ŋa sanji 10 dii i la ka ɲoo, ka moo faa, non, Barrow saasaa le be a la wo. Saasaa be ɲiŋ na de. I ye a loŋ hadamadiŋo meŋ ye a loŋ kabiriŋ i baa ye i wuluu, i maŋ problème soto. Seyitaanoo maŋ tara i nooma, foɲo jawoo maŋ duŋ i balajatoo kono. Ɲiŋ ka diyaamu ɲaameŋ, a maŋ ɲaŋ na diyaamu la wo ɲaama. Saayiŋ atelu la Sarakule koli tiyoo. Itelu ye ɲiŋ bee loŋ. Niŋ bankoo falinta bii, Abubacarr Jawara ɲolu ɲanta maa la ɲaa, wolu ɲanta ke la ɲaadii le? Ŋa wo le fo i ye, saayiŋ i tenkunta baake. Kaatu muŋ ne ti, i ye a loŋ ne ko i buka kata. Wallahi billahi tallahi, niŋ bankoo falinta, saayiŋ a be a tara kulloo meŋ be jee, n maŋ diyaamu janfa la, niŋ bankoo falinta, nte niŋ i be ɲoo kaŋ Faransi jaŋ. I be a loŋ na ko ɲiŋ mu hadamadiŋo ti walla ɲiŋ maŋ ke foroo ti. Niŋ n be faa la, ŋa faa, ŋa taa yawmal qiyama. Bari kuloolu meŋ be jee, n be naa la le, n be landi la Ousainou Darboe kaŋ, tapoo kaŋ, ŋa ke na justice niŋ a ke na, n be kuloolu ɲiŋ bee naati la. Anduŋ ɲinnu be arrest la. Kaatu nte ŋa a loŋ ne. Yaya Jammeh la kotoo la mandaa wo dammaa la de. Musa Drammeh, Amadou Ba, Adama Barrow. Suutoo jumaluŋo i taata State House, Yaya Jammeh bagage kummaalu. Sanoolu be wo kono le. I ye wolu bee taa le, Yaya Jammeh la siirambaalu meŋ be State House kono wuleeriŋo de. I fele Dika Misala. Muŋ ne ye a tinna taa buka wo fo? Anduŋ firiji doolu bi jee, siŋolu le be wolu la. Non, bon. Niŋ i ye feere teŋ ne, i si bagage jamaa ke i kono. Saba. Anduŋ i ye matériel bee taa le, meŋ be State House taa le. I ye i bee samba le. Firijoo ɲiŋ, i ka a feere teŋ ne. Anduŋ i si bagage jamaa ke jee, bagage jamaa ke jee, a buka faa. Saba. I niŋ wo bee taa. Kaatu n selita Lamine Konaté niŋ i ka programoo meŋ ke, auditing na maafaŋ na, Gamtel la maafaŋo la, aniŋ NAWEC la maafaŋo la. How many million, million, million ne be tiɲaa kaŋ wo to? Yaara, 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 Gamtel, Gamtel. Yaara wo siila baa, kodi baa meŋ bee ka joo, yaara fo bee ka tambi Barrow la maafaŋo la. Bari State House. A be Barrow office le bo. State House. Yeah, Gamtel, Gamtel gate. A munta Gamtel bumbaa be looriŋ ne. Yeah. Kodoo ɲiŋ be State House. Itelu ka, kodoo bee ka passe State House. Voilà. Voilà. Barrow tiɲaa ko le moro. Barrow, comme nte, a maŋ tara faŋ bulu. I ye a loŋ, mooriyaa, kuu fula le bi jee pour i ye moo soto, i ye a ke sawo ti. Mooriyaa wo tariyaata baake. Niŋ i ye a ke domoroo kono, i ye a domo a banta. Bari wala i ye banta a bala. Non, non, non. Barrow kay, moo doo le fo la, ɲiŋ te. Ɲiŋ te, ɲiŋ tiɲaata le. So, niŋ i ye a ke domoroo kono, i ye a domoroo, i ka a soto le. Number 2, i ka moolu nafa i la buree meŋ na, niŋ i ye wo taa ka a dii mooroo la, a ye doo. I be tiɲaa la juuna. Bari NAWEC-nkoolu la ɲaatonkoolu bee ka sii niŋ dookuu diŋolu. I ka taa fo, misaali kamma, nte la suwo kono. Kafoo maŋ siyaa jee, robinet meŋ bi jee, moo maŋ siyaa. I ka biiloo naati nte la suwo kono, meŋ bi taa biiloo dalasi 10000. Aduŋ nte ka meŋ joo kari wo kari, a buka tambi dalasi 500 la. I ye naa biiloo naati, i ye dalasi 10000, wo le ye n na jiyo kuntu. Wala, i be a joo la, i ye a ko nte feŋ te m be wo joo la. Itelu ka naa wolu le kafuŋ kafuŋ ɲoo ma. Kaatu ɲiŋ auditing meŋ be a reportoolu be laariŋ. I ko Gamtel, NAWEC faŋ, i ka feŋ feŋ niŋ fo kayitoo kono, a ye wo te keeriŋ. Non, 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 a te keeriŋ, a te keeriŋ. Niŋ ko moolu be kumboo la wo baŋ faŋ. Moolu be kumboo la. Doo be a fo la ko Musa, ayi, meŋ fo la tooɲaa la, Musa Dramé frigo luulu le saŋ. I ye a loŋ, nte ka meŋ fo ali ye, wallahi, ali be a bee je la de. Voilà, wallahi. Frigo joli? Nte ŋa saabaa le je, siiraŋolu be, siŋolu be duuma. Siŋolu be k'i pousse. Baŋ faŋ niŋ i ye a yelema teŋ, nte keebaa, niŋ moo doo diyaamuta Amerika, a ko ɲinnu ye Amerika la kodoo taa, a kodoo siyaata baake nak. A ko ɲinnu be Amerika aniŋ Saudi Arabia, i ka i soto jee le. Baŋ faŋ i si bakasi jamaa ke jee, i buka tiɲaa. A munta wo le ye a tinna ɲiŋ maŋ pare bala ɲiŋ palaasoo. Non, non. Wallahi, niŋ i ye a je Bubacarr Jawara be i la kodoo funta, Sayibu Ami Tunkara, wo le halakita ka tambi Sarawuloo bee ti. Dama? Sayibu Ami Tunkara. Sayibu Ami Tunkara, niŋ mansakundaa maŋ a buloo laa wo kaŋ, nte be tooroo taa la ka naa UDP attaque. I ɲanta a la Islam. A be na ke. Sayibu Ami Tunkara, NPP la ɲiŋ pick-upolu bee, ate le ye i bee saake, i bee naati Gambia. Ate be sabati mintoo? Ate le China. A ke ɲaati. Barrow fele nte ye moto kutoo saŋ, gun proof. Kidoo buka noo moto la. Moto fula, 7 million. Ŋa a moyi moo doo ko, Macky Sall ye a saŋ, Macky Sall nte. Sayibu Ami Tunkara faŋo maŋ naa, a ɲanta naa la, kunu suuto a ɲanta jii la Gambia bankoo kaŋ. Ate le ye a naati. Ɲiŋ be kasaara meŋ na Gambia bankoo kaŋ. Wo le ye a tinna ɲiŋ waatoo a ye pick-up saba le dii député aniŋ moo doo fula, moo saba. I be yaayi la ka wuliyaa fo moolu ye, ka kodoo dii moolu la, ka sarafuloolu filindi. I ye a loŋ i te wo ke la kombo, i be a ke la kono kono le. Bari m be meŋ na. Feŋ ɲiŋ fanaŋ buka jeeroo jee noo baŋ ka a je ko bankoo moolu te Barrow nooma. Mansakundaa si faliŋ noo le, a fele Guinée, mansakundaa faliŋ te jee. Moo hakkili te meŋ kaŋ, a ka tara jee pop, siiɲaa kiliŋ. A doomaa Yusuf, a doomaa le baa kiliŋ faa kiliŋ, ate le sunjoo bula, Yusuf ye sunjoo taa. Haa. Wo le mata Gambia essence kuwo de, essence kuwo, niŋ saayiŋ saayiŋ niŋ n bota jee, moolu kumandi i ye i ɲininkaa. Jumaa le ka kupoloo taa ka a samba State House? Jee ɲininkaa. Sarakuloo le, Sayibu Ami Tunkara doomaa le mu, Yusufa Tunkara. Bari niŋ Adama Barrow be business o la. Ko i ni Barrow le, Barrow le bisimilla jee. I be jiŋ tilimbaliyaa meŋ na Barrow le. Moo meŋ taata Amerika bankoo kaŋ sanji 20 niŋ feŋ, a maŋ feŋ feŋ soto. A niŋ a la dimbaayaa be musu fula, koleyaa ye a tinna a ye a la dimbaa funtindi Amerika, i be siiriŋ Gambia. A faŋo labaŋo a ye Amerika bankoo bula le. Niŋ a taata jee, niŋ a ye dookuu ke, a ye naa sii Gambia bankoo kaŋ. Saayiŋ wo keta millionnaire ti. A be tii la komi kunoo. A ɲanta bo la Hong Kong kunuŋ suutoo le ka naa Gambia. A be dula tonkuŋ daa to, a be tii la doroŋ. A maŋ daŋ wo dammaa la, bari nuŋo meŋ be i baa, Nigeria ye wolu fanaŋ naati. I bee bi jee, saayiŋ. Corona la maanoolu, Bakary Jawara aniŋ a la baarimusoo Fatumata Jawara, wolu le ye wo saŋ. Bari Japan ye Gambia soŋ maanoo ɲiŋ na. A niŋ Gambia maanoo maŋ kiliŋ, i be half boto domandiŋ baalu le kono. I le. Gambia dinkiliŋ ye funti, i ye a fo n ye ko ɲiŋ maanolu be teŋ ne. Ŋa a domo le, ŋa a ke teŋ. Gambia dinkiliŋ maa domo. I ye a ke ɲaadii? I ye a bee bo a basi. Sarakuloolu ma. 600, 600. Maanoo ɲiŋ be seneyaata, tonboŋ doroŋ maŋ tara a kono. Hey, Gambia la kayiroo, Sarakuloolu be a kono. Barrow ye tarakitoolu funtindi, a ko a be a dii la senelaalu le la. Tarakito 15 i be miŋ to, i be Sarakuloolu bulu. Banfa, Gambia diŋolu be kumboo la jambandoo kuwo la. Sarakuloolu ye jambandoo soto le fo i ka a fo agriculture minister ye ko ntelu ŋa a soto le fo labaŋo to jaŋ. Agriculture minister ate le ye a fo. Anduŋ Sarakuloolu fanaŋ ye a fo le ko i ye kumoolu kono naŋ. Niŋ Barrow bota, itelu la duniyaa be wuli la le. Barrow kay moo maa le ye wo tu jee fo fawo. I daa be le ko. Kemi nte ka a fo muŋ ne kamma. Tooɲaa, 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 niŋ i ye a je ite mu banku diŋ ne ti, i la banku i buka wo kaari noo. Ɲiŋ Saudi suboolu le, suboolu miŋ ka bo Makka le, Banfa. Woto moo niŋ i naata i ka i talaŋ talaŋ ne. Sarakuloolu le be a domo kaŋ fo i ye a too tu buloŋ kono. Hani saayiŋ. Hani saayiŋ. Bari muŋ ne ka wo ke noo? Ali a korosi. Muŋ ne ka wo ke noo? Bari sila, a munta ko ali ka ali kono ɲolu be, wolu be meŋ kunna jee. Non, tayi la haajoo la, i ye a loŋ muŋ ne ka nte dimi wolu fanaŋ na kono, ka taa Maimuna Saye Dabo, Allahu akbar. Ɲinnu maŋ palaasoo soto, i maŋ feŋ soto, atelu be ɲiŋ halakoo meŋ kono, jawle nte jahande. Sarakuloolu, i buloo maŋ taa, i suŋo maŋ taa, hani niŋ i ye kayitoo dii i la, m buka a karaŋ noo. M maŋ a loŋ muŋ ne mu politikoo ti, wolu be a domo la, i niŋ baamaa niŋ faamaa, i be a pucu pacata. Niŋ a tara ali ka ali kontoŋ Siyaka Jaata niŋ Maimuna Saye Dabo niŋ Fatoumata Jawara, itolu la kayiroo danta itolu dammaa la. Danko doroŋ musuyaa, ŋa pare doroŋ, ŋa miso, ŋa n faŋ ke teŋ. Wo maŋ ke kayiroo ti. Bari a keta ɲaa wo ɲaa, itolu be bataa kaŋ ne, bari Sarakuloolu buka bataa. Itolu be siiriŋ Basse le. I be tenkuŋ ne, i buka politikoo fo, i daa ti jee. Niŋ a maŋ ke ka wuli ka Mandinkoolu attaquer ka Barrow fasa wuli a kaŋ, wo le muta. Haa, bari nte ka a fo muŋ ne kamma. Niŋ i ye système wo jiibee temboo meŋ saayiŋ, bankoo diŋo te Barrow nooma. Niŋ ite maarii hakkiloo ye i jaatoo faa, business laa le mu i ti, aduŋ i ye a loŋ dimbaatiyolu mu i ti, aduŋ ite wuluuta Gambia le kono. Ite maŋ ɲaŋ ne hakkiloo tu la baŋ ka a fo siniŋ, niŋ Barrow te jee, moo doo naata, fo moolu te ɲininkaaroo ke noo la baŋ? A be a ke la le, aniŋ diplomatic passport. Banfa, nte ka feŋ feŋ fo, wallahi billahi tallahi, i be moo soto la moo maŋ i kuŋ saabu ka tooɲaa fo. Anduŋ ŋa i lahidu ɲiŋ na de. Ŋa i lahidu ɲiŋ na de. Niŋ Barrow wulita, diplomatic passport meŋ be jurumee jee, nte ŋa a bondi. Ka a dii i la moo la. Ka a dii i la doroŋ. Muŋ na, wolu taata nuŋ America le, China, Angola, muŋ ne wo bee naata Gambia? Hey, Barrow ko Sarakuloolu le ye a kuluu, nte maŋ laa wo la. Billahi, wallahi, niŋ Sarakuloolu maŋ i kuluu, i niŋ a baluuta ɲoo kaŋ, i be a loŋ na, Sarakuloo buka, a buka nuŋ kuu keseŋ. A la nafaa doroŋ. Non, non, Sarakuloo niŋ i ye a je Dawuda be fuufuu comme sisoo, kuu le be jee. Barrow wulita seeruŋ, a ko a ka taa senelaalu le kontoŋ, a ye a la motoo mala doroŋ, Sarakuloolu ye bitigolu soroŋ, i bulata a nooma. Ka a to tokoyi la, i naata. Barrow ko a be taa la mitinoo la teŋ, niŋ Sarakuloolu bee ye i la bitigoo soroŋ, i be Mankamakunda. Ceebu be domo kaŋ doroŋ. Ŋa a moyi le ko subu doolu be, i ka a yelemandi le, ko niŋ i ye a tabi jio kono, i ye a yelemandi, i ye a jandi, i ye naa tabi tuloo kono koteŋ. Sarakuloolu ko wo le diyaata ka tambi wo ti. I ko i ye wo domo Mankamakunda le. Wo ka diyaa Sarakuloolu. Wo ka diyaa. Ha, Allahu akbar. Ale karamoo. Bari be fandi la bari ko la. Ka suboo ɲiŋ taa ka a tabi jio kono. Niŋ i pareta, i ye a bondi jio kono, i ye a feŋke, i ye a fene, a ye jaa. Niŋ a jaata, i ye naa tabi tuloo kono koteŋ. Nte ka meŋ je, nte ka meŋ miira. Aniŋ wo le ka meŋ je, aniŋ i ka meŋ miira. Ŋa a mara wolu foota ɲoo kooma baake le. I ye a loŋ. Kaatu Sarakuloolu 100% i taata konti moo 100 to, 90 bee wootata Yaya Jammeh ye. Wallahi billahi. Saayiŋ, moolu mennu ye Yaya Jammeh bayi, ate le naa ali koo dii Yaya Jammeh la, saayiŋ a naata Barrow to, mennu ye Barrow naati naŋ. Atelu kiliŋ te sii la, ali ye i miira ɲiŋ na ko, nte be siiriŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. I ka to ŋa ɲiŋ naŋ ko. Continue diyaamu. Allô? Donc, wa alaikum salam. Gambia diŋolu, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, niŋ i lafita tooɲaa la, i lafita Mansa Talla le la. Faniyaa duŋ buka hadamadiŋo baadiŋyaa sunkuru. Too diimaa duŋ, batu, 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 batu. Tooɲaa de, wo le ka hadamadiŋo baadiŋyaa sunkuru. Bajunkun, ok, Bajunkun. Bisimilahi. Yoo, Banfa, ala baraka baake, nte ka n ke lamoyi baake le niŋ Seebo, bari a fo a ye ko ntolu Badibunkoolu, a kana a faŋ duŋ bulu de. Wallahi tooɲaa le. M be a kontoŋ na, m be duwaa la a ye siimaayaa la, ali la ɲiŋ diyaamoo ɲiŋ, alamaa Ala ye a ke ɲaa doo taa ti. Bari ali la ɲiŋ diyaamoo, a beteyaata baake le, ate moo fuloolu, ali jututa a la le. Last week, Haa. Last week, ala faŋo le ye ɲiŋ ke doronde. Haa. Jumaluŋo m bi taa kaŋ City Centre, niŋ n na kafuɲoomaa doo benta, Sarakuloo le mu. Haa. Niŋ n na list fanaŋ na UDP chairmanoo naata looriŋ. Haa. N niŋ a be politiki kuwo ke taa kaŋ. And then wo, haa, wo kendeŋo ɲiŋ, wo mu Yaya Jammeh le ti 100 pour cent o. Haa. Yaya Jammeh ye a basee jee faŋo to, Yaya Jammeh faŋo naata taraakiloo dii Obama la le. Haa. Bari wo kendeŋo ɲiŋ ko n ye ko, haa, Barrow be tapaleeyaa la, haa, Sarakuloolu mennu bee be a kaŋ, a ko n ye ko, i ye a loŋ ite ye nte forcer le pour n na naa moolu koolu Gambia pour ka kartaŋo fayi Barrow ye, m balanta. Haa. A ko n ye ko bari bii, haa, n keta UDP ti ka tambi kuwo bee ti. I maŋ a je, i maŋ a je. A ko n ye duŋ, a ko n ye ko i ye tooɲaa, a ko n ye ko nte ka, a ko a ka seeboo lomoyi i la luŋ wo luŋ, i la programme baŋ faŋ. Haa. A ko a ka a lomoyi i la luŋ wo luŋ, Sarakula diŋo le mu de. Haa. A ko n ye ko i be meŋ bee fo kaŋ UDP ma, i be jeemoo meŋ, a ko n ye a bee faniyaa. Faniyaa le, faniyaa le. A ko n ye ko saayiŋ, a ye a siidulaa talaa le. Haa. A ko n ye ko YouTube, ali la last programme faŋo baŋ, ali ye kataa meŋ ke jee, haa, about Musa Drammeh la kuwolu. Haa. A bee testify, a bee mu tooɲaa le ti. Haa. I ye n fahaamu le. Haa. A ka ɲiŋ something Tunkara meŋ fanaŋ fo teŋ. Haa. A ko n ye ko a ye i kali. Haa. Wallahi, n na list chairmanoo naata looriŋ, a ye i kali, a ko n ye duŋ Sarakuloo be kartaŋo fayi la UDP ko Barrow. Haa. A ko n ye ko the reason ntolu la moolu kendeŋ. Haa. A ye kee doo too poyindi ŋa Angleterre jee, a ko n ye ko kewo, nte a ko fo la i la suwo to de. A ko n ye UDP le mu a ti, a ko n ye forumoolu to niŋ a diyaamuta jee, i ka a baane, i ka a fo ko joŋo le mu a ti. Haa. A ko n ye i lafita ka a silent le, haa, because a ka tooɲaa meŋ fo, i ka a beendi, i ka a baane, i ka a fo joŋo le mu a ti. Haa. A ko n ye ko ɲiŋ ne mu n na moolu la problème ti, niŋ i lafita ka tooɲaa fo i ye doroŋ, wo le faamuloo warata. Moo le mu i ti, joŋo le mu i ti, i mu jeena diŋo le ti. A ko n ye ka ɲiŋ ne ke pour que i baa niŋ faamaa bee ne fo. A ko n ye ko wo te ke la, a ko n ye ko UDP, a ko n ye ko nte le maŋ tara UDP n na family na, a ko n ye bari ɲiŋ kartaŋ fayoo meŋ ka naa. N faamaa be a fayi la UDP ye, n baamaa be a fayi, a ko n ye saayiŋ na tooɲaa je de be ali, i be ali tooɲee kaŋ ne. Voilà. So, wo le ye a saabu n ka a tandi la le ko, haa, reason be ɲiŋ bee fo ke, pour que ali la programme ɲiŋ wo ɲaa yelendi le. Haa. Ali taa koolaa, ali ka diyaamoo meŋ ke teŋ, a ka ɲiŋ diyaamoo bee jiibee wo le to. A ko n ye ko YouTube kunuŋ suutoo, haa, meŋ be a tammaa suusoo lomoyi kaŋ. Haa. A ko n ye a ye meŋ bee fo, a ye sunkutoo too fo n ye, Musa Drammeh diŋ sunkutoo, haa, Mandinka kewo meŋ ɲanta ka a futuu. Haa. A ka taa dii la a la, Musa Drammeh ka taa dii la wo la kaatu mu Mandinkoolu. Haa. A ko n ye wo fanaŋ sotota le. Voilà. A ko n ye Musa Drammeh baa kiliŋ faa kiliŋ ɲoo. Haa. A ye Bakaw musoo le futuu. Haa. A ye wo diŋo faŋo too fo n ye Angleterre jaŋ, n ŋa wo loŋ ne. Voilà. A ko n ye ko wo kewo ɲiŋ, wo ka ready for ready dookuwo le ka basi fo mu ne baŋ. A ko n ye ko wo diŋolu, haa, i maŋ Sarakula kaŋo moyi, i ka Mandinka kaŋo dammaa loŋ. A ko n ye Musa Drammeh be ke wolu ɲaa kono faŋo jiibee le, niŋ i naata komi hewlo ko saŋ kele la suwo kono, a ko n ye diyaamu ko, a ko n ye a buka wolu la karoo faŋo maa. Haa. So, a ka a tandi n na ko kono Musa Drammeh mu tribalist le ti, ate le ɲiŋ different o bee samba naŋ Sarakuloolu niŋ moolu teema. A ko n ye bari ntolu Sarakuloolu, ntolu niŋ Batikunkoolu wuluuta le, wallahi, ntolu niŋ Gambiyanoolu, Mandinkoolu wuluuta le. Wallahi. So, m be moolu soto i la ɲiŋ show ɲiŋ, haa, ka i la ɲiŋ show, i la show be nafaa meŋ tandi kaŋ. Haa. Aniŋ i la show ye wo ɲaa yelendi ɲaameŋ. Wallahi, niŋ n na sasoŋ faŋo pour ka diyaamu n ye. Haa. M be a kumandi la jaŋ niŋ Seeboo ye diyaamu. Wolu mu Seeboo la number one fans le. Wallahi, inshallah. Niŋ Seeboo ye fans club soto aniŋ ite. Haa. Wo ɲanta wo le ke la leader ti Sarakula society kono. Inshallah. M be wo create la le. Ali a continue. Ali a continue, ali kana a bula jee de. Voilà. Sarakuloolu fanaŋ jamaa be jee, i bi naa kaŋ ne, i be lomoyiroo la le, i be jiibeeroo la le. Sarakuloolu fanaŋ be taa, i Mandinkoolu ko ɲaadi, farmaŋ kuru loŋ bari taa dulaa. Haa. Sarakuloo ye a je to bol ɲaa to, bari wo ko la ke dale ndi ko la, so dole ko dum baraka le. Haa. Baraka le, saayiŋ baabula ye Seeboo la bula, kuma ye kara. Haa. Abaraka, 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 abaraka. Merci. Komi Alhaji Saibou Haidara, n ka ɲiŋ mayi saŋ kante, komi m bori konte, i ye a je nte ka tara ɲiŋ kumoo fo la. Komi ali ye bula Yaya Jammeh nooma. Yaya Jammeh, a ye coup d'État le ke. Iyo, iyo. Kunuŋ, Jawara jamaanoo, ntelu bee ye a loŋ ne. Wallahi. Niŋ Sarakuloolu ka boyi le, niŋ i ka wuli. Ntelu hani Joolaa kaŋ, domandiŋ tele bi naa moyi le, Joolaa koridaalu be Bundung. Kasima, Kasima Cee, Koto Sinde, Koko Bo. Wallahi. N je Jaw Karamba, ŋa taa wuloo kono. Ŋa wolu bee noo wo to, niŋ i ka kaccaa. Kaatu Gambia kiliŋ ne mu. Wo Joolaa koridaa kono. Wo le mu Jawara la chief driver ti. Allahu Akbar. Kolikunda. Yes, sir. Bundung. I ka niŋ jabo le ka taa dandaŋ niŋ sikkanto, wo tumoo ɲiŋ neema maa faŋ la, hani koridaa ti jee. Koridaa ti jee. I ka taa le fo fawo koridaa ti jee. Niŋ sikkanto ka taa, niŋ i ye naa, niŋ i ye naa ka taa, i ye wo tenbo, i ye wo miira wo tenbo la. Waaw, waaw. Bankoo moo bee kiliŋ, fansi te Gambia kono. Gambia moo, n ko moo ɲiŋ loo. Saayiŋ kabiriŋ Yaya Jammeh naata, wo ye a ke politikiraŋ ti, ken duŋ ɲoo to. Kaatu i ye a loŋ, komi i ka kuma meŋ fo. Mandinkoolu, Ala le ye wo ke Gambia, i siyaata. Mansa Talla dookuwo le mu de. Bari i ka manipulation o ke, ite la own interest. Ka banku diŋolu manipulate. I ye n duŋ ɲoo to. Saayiŋ i ye politikoolu yitandi Barrow la, i ka a use. Bari Barrow te Sarakulewo ke noo la Suruwaa ti. Non, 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 a te ke la. Suruwaa te ke noo la Mandinkoo ti. Niŋ i ko i be ɲiŋ taa la, i be wolu ɲiŋ kaŋ yele moolu jawoo ka la Mandinkoolu ti. Saayiŋ, fo difference o te Mandinkoo, Suruwaa niŋ Sarakulewo teema? Oh, wallahi billahi. Fo difference o te Fuloo niŋ Joolaa teema? Tooɲaa loŋ, wallahi. Saayiŋ i ko i ye Mandinkoo bondi wolu kono, i ye wolu bee jawoo ke Mandinkoolu ti. Ite si gaɲee noo ɲaameŋ, wolu bee si wote ite. Ite jikita wo si ke noo le baŋ? A te ke noo la baŋ. N ko Ala buka faniyaa fo sax. Candidat jumaa le ɲanta gaɲee la Gambia kono, a ye daŋ Mandinkoo dammaŋ na? Yoo, wo te ke noo la. Barrow maŋ beteyaa, Barrow turu jawoo le ti, billahi ɲiŋ. Bankoo waati wo waati, hani jaŋ meŋ fele France, wolu le taa mu jaŋ ti, siyo. Wo be ke ne baŋ. Bari i ye moolu kuu kiliŋ ne kele. Français. A felentiŋ, hani ɲiŋ Britain kumoo meŋ ka fo, a felentiŋ, wo faŋo be yeemaŋ kaŋ faŋ, ka a fo ko Britain, Britain, Britain. Wo faŋo be yeemaŋ kaŋ. Yeemaŋ kaŋ ne. Français, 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 français. Saayiŋ niŋ Yaya Jammeh taata ka Sarakuloolu katandi i la, Sarakuloolu bee ka naa wote Yaya Jammeh ye. Saayiŋ moolu ye coalition o naati naŋ, moo maŋ Barrow niŋ Sarakulee loŋ. Musa Dramé, Adama Jawara, wo Adama Jawara, muŋ ne ye a dundi ɲiŋ masiibo balawuta ko bee kono, wo le mu Blaise Compaoré. Voilà. Niŋ i ye a je nte ye a ke n toora, niŋ i ye a je a te ke n toora, niŋ i ye a je ite le naa ka tara jee, ite mu Sarakuloolu ti, ka tara ɲiŋ kuwo ka taa kaŋ, niŋ i ye a je a ke nte kontaani, fo a buka laa dulaa soto jee. I ka a loŋ ko, nte le maŋ tara feŋ noo i bulu. Non, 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 non. Bari mennu be santoo to, i ka i lamoyi ntelu la audio to, i ka i lamoyi n na YouTube o to. Wolu ka a je le komi ko tooɲaa, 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 tooɲaa. Gambia diŋ bee kiliŋ. Baŋ fo tooɲaa le ka fo jaŋ, moo meŋ ka nte kumandi jaŋ, hani niŋ n faama tara moolu le ka n kumandi. Sarakuloolu kono a bi jaŋ, Mandinkoolu kono a bi jaŋ, i ka fo ali ye taa, ali ye taa. Alhamdulillah. Bari niŋ a ye a tara komi ko, Sarakuleelu be bula kaŋ Sarakulee doolu nooma, ka a fo ali ŋa ke teŋ, wo Mandinkoolu be bula kaŋ Hussein Dabo nooma, ko ali ŋa Sarakuloolu kele. Atelu jikita ko, ali la bankoo be avancer la ɲaadii, a be taa ɲaato ɲaadii le? Kunuŋ suutoo ŋa a fo wo bee to ko de. Niŋ ŋa a ke wo ɲaama doroŋ, ntelu de Sarakuloolu, ntelu le ka bataa. Wallahi, n be bataa la le. Niŋ n ko i ye ko sii keloo Sarakuloolu ka meŋ balundi teŋ. Niŋ a taata tu Ala, Allah subhanahu wa ta'ala kana barke ke i la kuwo to. Bari Musa Dramé be maaɲaŋ meŋ na, a ɲanta ka bula le. Ba, Alhaji Haidara, i ka i la kumoo moyi le, i la diyaamoo ɲiŋ waatoo waati i be meŋ ke la kaŋ, Sarakuloolu be a moyi kaŋ ne. Wo kene. N ko jamaa, muŋ na niŋ moo jamaa bi jaŋ pande ka fo ko a ko boyi, a ko boyi. A te baŋ na. Musa Dramé niŋ Bubakar Jawara. Ite le be ɲiŋ. I ye kati le. Ite, haa. I be ɲiŋ meŋ too fo kaŋ jaŋ, saayiŋ saayiŋ, meŋ ye, moo ye motoo saŋ naŋ. Moto fuloo saŋ naŋ, 7,000, 7 million. Sayibu Ami Tunkara. Sayibu Ami Tunkara. Ate le be ɲiŋ kuriyaa bee kooma, moo kurumba, a maŋ beteyaa. N ko i ye ko Sayibu Ami Tunkara, when wo keta millionnaire ti? So, Joko fele niŋ ka Westfield, i bulu baa la teŋ, i ka a fo Joko. Joko. Moo ɲininkaa. Anduŋ moolu be n juubee kaŋ ne, n bee mu Gambia diŋo le ti. Janniŋ i ka duŋ Westfield, i maraa la pharmacie fele, i ka a fo Step Pharmacy. I bulu baa la teŋ Joko. Wo Joko de, Sayibu Ami Tunkara, ate le ye jee bee saŋ ka a loo bunjaŋ naani, a wo le laa ɲoo kaŋ. Ka bitikolu ka a dii u ma. Wo ye kono soto mintoo? Moo meŋ ye a loŋ ko a taata nuŋ Amerika le, hani a la musoo la daaɲinoo. A buka a soto noo. A buka a soto noo. Fo bataa ye a laa ka a ye a la musoo funtindi. Saayiŋ wo kati le komi kunoo. Woto tooɲaa le bi jee baŋ? Salaamu aleykum. Assalaamu aleykum. Wa aleykum salaam wa rahmatulah. Bisimila, i too duŋ, aniŋ i be kumandiroo mintoo? Il est 20 heures. Aha. Naam, bisimila. N be jaŋ doroŋ, alhamdulillahi. Alhamdulillahi, moolu be i lamoyi kaŋ de. Yoo, bituŋ, n be a tu baara la baake. Haa. N be Sayibu Haidara, n be a kontoŋ na. Haa. N be ite faŋo kontoŋ na. Abaraka. Aniŋ i la caméraman o fanaŋ, n be wo fanaŋ kontoŋ na. A be kontoŋ na. Aniŋ lamoyirilaalu bee tu, n be Gambiyanoolu bee kontoŋ na, juloolu niŋ a fannolu bee la tu. Bisimilahi. Yoo, a fo Sayibu ye ko n kontaanta baake, bii a fintita naŋ, a niŋ moolu be kacaa la kono. A be i lamoyi kaŋ. A be daamiŋ, n be politikoo le kono, obviously, saayiŋ diyaamoo maŋ ɲaŋ na faama la saayiŋ. A beteyaata le, a naata bii. Alhamdulillah. Ŋa a la kacaa lamoyi. Haa. Aniŋ hakkiloo la. A ye moo doo le mention jee. Haa. Duniyaa. A ye moo doo mention jee, ɲiŋ Hamid Tunkara. Haa. Wolu de suteyata ɲoo la baake. Allahu akbar. Nte barindiŋolu. Haa. N na sista diŋolu. Haa. Wolu faamaa aniŋ Hami Tunkara faamaa baake niŋ Fati. Allahu akbar. Biriŋ a ye ɲiŋ fo doroŋ. Haa. Ŋa n barindiŋ doo kumandi Amerika. Haa. N ko a ye ko Hami Tunkara ŋa miŋ loŋ, i ka wolu la kumoo fo teŋ baŋ? Haa. N ko a ye ko ali kotoomaa. Haa. A ko n ye haa, wo loŋ. A ko n ye ko haa, wo loŋ. N ko a ye ko yoo, a ka muŋ ne ke, fo a niŋ dookuwo la baroo? A ko n ye haa. A ko n ye a niŋ baroo be dookuwo la. N ko a ye bari ŋa kumoo fo miŋ ye a loŋ ko a ye n dewu baake Ala kuwo. Haa. Ntelu lafita le puru ali n na nomba dii Hami Tunkara la. Haa. Ali ye a fo a ye ko a ye nte kumandi. Kaatu nte la Tunkaramoo ye daa wo daa doroŋ, n barindiŋo domoo ti. Haa. Kaatu ko Gambia sarakuloolu, i ye a je le, i bee le denta. Tunkaraalu bee tu, nte la sista ma turu jee. Itolu bee tu, all of them are related, itolu ka ɲoo furu. Haa. So, biriŋ ŋa a moyi doroŋ, a kuwo ye n fenke. I ye a loŋ baadiŋyaa. Wallahi. Baadiŋo, i si a faasaa, i ye tooɲaa fo a ye, niŋ a ye moo tooɲee. Wallahi. Niŋ i ye a tooɲee, i si a faasaa. Haa. So, nte be miŋ fo la wo loŋ miŋ ti. Haa. Moo wo moo loŋ Gambia. Haa. Niŋ a ye a tara i baadiŋo, a be kuu le kono miŋ ye a loŋ ko a be moolu toora kaŋ bankoo kaŋ. Haa. Duŋ aniŋ ma, i ye a je le Hami Tunkara. You know, hani a tara feŋ be a bulu nuŋ. Haa. Hani a tara millionnaire nuŋ. Bari saayiŋ, bayiri a niŋ mansa le buloo dunta ɲoo bulu doroŋ, ate ye a la kuwo bee noota. Wallahi, wallahi, wallahi. A be seneyaa la ɲaadii le? A be koleyaa la baake le de. Haa. Next government, ŋa miŋ fo barindiŋo ye, n ko a ye ko, ali la brother, nte barindiŋo loŋ. Haa. I la brother, n barindiŋo loŋ. Haa. N ko a ye ko, niŋ a ye n too moyi doroŋ, a be a loŋ na le. Haa. A be hakiloo kita la nte kaŋ ne, kaatu ko n niŋ a ka meŋ baake jee. Haa. Haa. Suwo kono jee. I ye a understand, itolu bee doroŋ waatoo la, i ka kuma niŋ uncle le. Haa. So, bari n niŋ i faamata ɲoo la de, ate fanaŋ be taamoo la, a be taamoo la. Haa. Understand? I maŋ a je Serekunda Art Cinema? Haa. Wo Art Cinema, wo building wo, ate le ta. Allahu akbar. A doomaa bi jee, wo mu nte bari, wo fanaŋ mu barindiŋo le ti. Haa. Wo niŋ nte la ɲiŋ barindiŋolu, i bee bota taa kiliŋ. I maŋ a je, i maŋ a je, i maŋ a je. So, ŋa a ɲininkaa, n ko a ko so, n na barindiŋo ɲiŋ, a be building miŋ to, wo building ɲiŋ, muŋ na n ko ɲiŋ ne ka a, ko ɲiŋ ka a ye. N ko a ye ŋa a loŋ de. Maybe ate te a loŋ na, bari nte ŋa ate loŋ. Haa. N ko a ye bari a be daamiŋ bii, fo n baadiŋolu ye i maakoyi. Haa, wallahi. N lafita le i ye i la brother kumandi, i ye a fo a ye ko. Haa. I ye a fo a ye ko a be kuu wo kuu to, a si a dumaŋ dumaŋ. Mansayaa a ka baŋ ne. Wallahi. Mansa si be ɲaa wo ɲaa a ka baŋ ne, bari mansa aniŋ minnu tafawuta. Aha. Wolu fanaŋ i buka kana. Hani. Ŋa Amadou Samba la exemple dii a la aniŋ Yaya. Haa. N naata exemple fanaŋ dii a la, n ko a ye ko Alpha Condé last week. Niŋ moo ko a ye ko bii te ke la, bii si tara la presidentyaa la, a te laa la. Wallahi. Afrika presidentolu, nte maŋ a loŋ muŋ, fo muŋ dankoo le be kaŋ baŋ, maŋ understand. Voilà, komi Alhaji Bubakari lafita meŋ lamandiŋ, i fanaŋ si moolu maakoyi noo bundaa joo la, bundaa miŋ na. Baawo ntelu le wuluuta. Ntelu le mu banku kiliŋ diŋolu ti. Komi i be meŋ fo kaŋ, mansa ka moolu manipulate le. Itelu la own interest. Bari ke ɲiŋ ka katanoo ye i moolu kalamutandi ko, moo wo moo si i la baadiŋ kalamutandi noo le ko, ali ŋa kata ŋa ke kiliŋ ti. Ali ŋa kata ŋa difference o bondi n teema. Kaatu kunuŋ, nte ite meŋ be diyaamu, nte maŋ a miira n si sii ŋa diyaamu teŋ. Bari n denta bankoo le la. Ali ŋa siyoolu bondi jee. Ali ŋa n na wulu kononkoolu kumandi Mandinka, Suruwaa, Joolaa, Sarakule, Gambiya, ntelu bee le wulu, n bee wulu kiliŋ. Ali ŋa ɲoo alifaa neŋo bula. Ali ŋa ɲoo sii neŋo bula. Ali ŋa hakkiloo tu niŋ n be business o la, mansa kana n dammalu fondi ɲoo kooma. Moo wo moo si tara noo party wo party ndiŋ to, wo mu i la ɲantoo le ti. Bari a ye ke buuɲaa aniŋ horomoo kaŋ ti. Ntelu lafita ko ali ye kafu Haidara ma. Ali be a kaŋ ɲaa wo ɲaandiŋ, ali ye kafu Haidara ma, m bee ke kiliŋ ti, ŋa ɲoo yaamari, ŋa ɲoo kaccandi, ŋa ke kiliŋ ti. Inshallah. Wo nte lafita ali bee deŋ wo kuu kiliŋo la, ŋa wo le soto noo komi kaw domandiŋ dii la, ye a baraka baake. M be wo ke la le, inshallah, i ye kuma kende baa le fo jaŋ. Haa. I ye a loŋ, ka baadiyaa soto. Haa. Niŋ i ye wo ke doroŋ, Ala be i siyo caki la. Wallahi al azim. Bari miŋ ka baadiyaa kutu. Haa. Baadiyaa naa denta Ala la, Ala la daareesoo bala le. A ko a ye Ala daani, a ko moo wo moo ye ate kuntu, Ala ye a jankaroo ke pour Ala ye a maarii la siyo kuntu, a ye a dundi jahannama. Wallahi. Haa, haa, Ala maŋ tanka la, haa. I ye miŋ fo teŋ, i ye tooɲaa le fo. Ɲanta tokiroo la ke la saayiŋ. Kendeke. Wallahi, wallahi, tariyaa, tariyaa. I ye a je le, just recently, Alpha Condé la ɲiŋ feŋko ɲiŋ, wo ɲanta ke la président bee lesson le ti. Haa. A ɲanta ke la Adama Barrow ye lesson le ti, a ɲanta ke la Macky Sall ye lesson le ti. Haa. Na ɲiŋ African président wo. Nte maŋ a loŋ muŋ ne be i kunto. Why African président naata, niŋ a bota jee, a te silaŋ noo la bankoo kaŋ? Muŋ ne ye a bondi a taa bankoo? I ka kodi suuɲaa le ke. I ka bankoo naafuloo suuɲaa, i ka bala i bala jee. I ye a loŋ ne, ne kodoo jelu le tara Alpha Condé la, a la feŋko. Suwo kono. A la palee kono. Haa. Bii moo ye feŋko ke n ɲe naŋ. 20 billion CFA. Wo ŋa a miira, wo is about 20, no, astaghfirullah, almost 20 million euro. May. I ye wo le tara jee, cash. Cash. I be wo ke la ɲaadii le? Cash. A la kee doo bi jee, i ka a fo a ye, fo Kebou Camara loŋ baŋ? Haa. Wo ŋa wo loŋ ne nuŋ. Wo be a la minister le ti. Haa. Wo niŋ boroo, i ye a muta border to with more than 600 million euro. Imagine. Ɲinnu be wo kodoo ke la, wo kodoo be wolu bulu baŋ, jelu le be i bulu baŋ? Moolu be faa la, konkoo be moolu faa la suwo kono. Na African leaders ɲolu, i be ke niŋ Ala teemoo ti bee. Wo le ye a tinna m be Ala daani la, Ala subhanahu wa taala ye moo samba naŋ miŋ ye a loŋ ko Ala ɲaasilaŋo, a ye wo le soto. Inshallah. Wo si sii ɲaato. Inshallah. Ba Ousainou, ŋa wo suutee a bala le, ŋa a loŋ ko Ala silaŋ moo le mu, Ala silaŋ moo le mu. Inshallah Rabbi, Alamaa Ala ye wo tu a bala kiilaa. Amin, amin. A baraka, a baraka. M be n na kuma labaŋ kiliŋ fo la, wo le mu ɲiŋ ti. Haa. Aduŋ ɲiŋ kuwo be taa la Ba Ousainou la yaa. Haa. Executive, UDP executive. Aha. I si a loŋ ko ntolu be keloo la le, because m be keloo miŋ na, n ka a ke Gambia le, a lafita le ŋa itolu kii jee, pour i si tiliŋ moolu teema, i si different moo samba naŋ, a ye balafaa Gambia diŋolu ye. Inshallah. Niŋ i maŋ wo ke, niŋ i maŋ wo ke, haa, ntolu le be wuli la kotenke, m be wuli la kotenke bee faa. Hani wo te baayi la abada. Ka a fo ko m be UDP le, so wo le ye a tinna niŋ UDP kuu ke miŋ ye a loŋ ko is wrong, ŋa ɲaa fita a kaŋ. Hani saayiŋ saayiŋ janniŋ karta fawo niŋ i maŋ a beŋ, moolu be a fo la le. Adama Barrow miŋ bi jee, Adama Barrow, ntolu le ŋa Adama Barrow kii jee, ntolu le ŋa a fight. Wallahi, wallahi, wallahi. From day one. Wallahi. From day one. So saayiŋ, Adama Barrow, nte maŋ a koŋ. Wallahi maŋ a koŋ. Bari Adama Barrow, miŋ keta Adama Barrow la, wo le mu ɲiŋ ti, Adama Barrow naata a faŋ surround moolu miŋ na, it's a wrong people. Wo le ye a tinna, n si a fo ko ŋa a faŋo le blame in a way, because a niŋ moo kendoo le bi taa kaŋ, after i ye a juwo koodindi ɲoo la, a ye a tuloo loo wala i ye a koodindi wolu la, i ye wolu ke a jawoo ti. Wallahi, wallahi. Poison wo le be a bala, wo le be a destroy. Voilà, a baraka, a baraka. A baraka, a baraka. A baraka. And ali la programme o, n kontaanita jee baake. Ali continue ka moolu sensitize, inshallah. Ala baraka, m bee be kalifariŋ ɲoo ma, n kana faama, ala baraka, ala baraka. D'accord. Continue. Awa, ŋa meŋ fo Sayiba Amie Tunkara la kuwo la, tooɲaa le mu. Ɲiŋ Sayibo moo kumba, moo kumba. Kaatu Sayibo, a be meŋ na, a be lanna tambi kuwo le ke kaŋ. Kabiriŋ a ye rayidoolu naati, nte ka feŋ fo Mandinkaŋo to, n ka a fo Sarakukaŋo to. Haa. Ate le ye motorcycle ɲaŋ. Motorcycle, ate le ye i naati. Ate le ye i naati Gambia bankoo kaŋ. A ye jamaa baa le mu kabiriŋ a ye jurumu naŋ. Haa. N ko Sayibo, n ko ɲiŋ siyaata le de. A ko hani bii doolu be kooma. Allahu akbar. Ok, n ko paro tiye. Sayibo, a ye motorcycle naati, a ye i bula mintoo, niŋ i futata Churchill's Town, essence o felenti. Haa. I kuŋo wuli, i ye tiliboo juubee, i ɲaa be buŋ jaŋo la, government, Gambia Gamtel taata building meŋ kono. Haa. A ye bo building o kooma, keeɲoo le be, keeɲoo domandiŋ mateŋ. Haa. Bari ɲininkaaroo ke, jumaa le mu wo buŋ jaŋo faŋo ti? Jumaa le taa mu wo ti? Jumaa le taa mu jee? Haji Badibo Sow. Ate le taa mu buŋ jaŋo ti. Allahu akbar. I ye a loŋ hadamadiŋo fo ka to, niŋ i ye a je nte ka wuuri, ŋa kuu le loŋ meŋ be jee, kuu jamaa le loŋ jee. Banfa. Ali be a bee je la, ali be a momoyi la le. Wo tambi koolaa naata ɲiŋ pick-upolu fanaŋ naati. Barrow la ɲiŋ pick-upolu niŋ tricycle niŋ feŋ, ate le ka i bee print ka i bee naati Gambia. Bari ŋa a mara, a niŋ Barrow le ka wo business wolu feŋo ke, ate wo bee topatoo. Ate be tiyo la doroŋ. Ka tii ka taa China, Dubai, ka bagaasoo saŋ ka i naa doroŋ. Ate be wo dammaa ke naati ka bagaasoo naa doroŋ. Aniŋ Hussein Basankare ɲiŋ be ɲiŋ baanindiro la, Hussein Basankare la diŋo la diŋ kambanoo, a ye a taa, a ye a tu a la. Hussein Basankare be ɲiŋ nendiro meŋ bee la, ate le be a kooma. Ate le be a kooma. Ate la kono ti ka taa ka a dii Hussein Basankare la, ka tili hani Sarakulee, hani noo Sarakulee loŋ. Hussein Basankare buka moo tu jee. Sarakulee keebaa daa, i faŋo tuloo be a be faamandi na suwo kono. Nte le ŋa wo dandi. Anduŋ a tuloo be n na hani bii koolaa niŋ a bota, a be nimisa muŋ ne la, niŋ a baamaa ye a wuli. Nte le ŋa a dandi. A be i ɲiŋ, i be a je la, i be a moyi la le. Voilà, nte ka feŋ fo Mandinkaŋo, n ka a fo Sarakukaŋo to. Wo le ye a tinna Elhadj Haidara, n na ɲiŋ kaccaa, niŋ a ye a kummaayaata. Voilà. Ite ka pointelu le maa teŋ. Kamiŋ ɲiŋ business laa baalu mennu ye a loŋ i naata i kafuta Yaya Jammeh, Barrow ma. C'est-à-dire criminel yaa la n na bankoo kaŋ. Amadou Kora, bari Amadou Kora ye a fo le buluŋo kono de. Wo kumoo diyaata n ye le fo ŋa a la tentu. Bari ŋa député wo maa bula kaŋ, Adama, ɲiŋ na ka a fo a ye ko, a tun maŋ tara jee. Nte naata wo le kumoo analyse ka a je ko, Mamadou Magas. Ka naa sabi. Amadou Kora naa sabi. A ko naata biyaa ti. Atelu ti jee, naata biyaa ti kala. A ka naa, niŋ a ye a miira, ça fait sabi kono diŋ kende ti jee, a be diŋ fuuriŋ na ka ti. Yoo, yoo. Wala komi kumoo, janniŋ i ka a fo, i si i miira foloo. Sabi faŋo te Gambia kono. Wallahi billahi Gambia. Ate meŋ fele niŋ a faamanta ka wante saata wula. Yoo, aha, moro. A ko ŋa wo ko i ko i taamata, i taata daamiŋ to, jumaa taamo wo saatee, bari i ko i taamata le. N ko i taata. Sabi, a te Gambia kono. A be Gambia. I be Gambia diŋ jumaa le condamné ko wo te taa wo saatoo. A maŋ se, moo se boso. Amadou Kora ye ko, i ko, ɲiŋ ka kuma Amadou Kora ye. Wallahi, a ye a moo dooyaa baake n kaŋ, billahi, wallahi. Kuma ɲiŋ de ŋa a moyi fo n kiloo be. A ko hani coalition Adama Kora boy, wo le mu tiɲaalaa ti. Haa. Moo fanaŋ ka i ɲaa tawo, i ka faniyaa baa taa, i ka a fo, i ka a lakaŋ. Moolu fanaŋ ɲanta i la moyi la wo le ma. I ye a loŋ NPP i la kafoo ɲiŋ mu balafaa kafoo le ti. Wulombali kafoo, balafaa le be i daa. Allahu akbar. Bari a maŋ daŋ wo dammaa le, surtout NPP Sarakulemaa. He? Balafaa danta jee de. Haa, bari i be a kata kaŋ ne moolu ko, i la ɲiŋ kaccaa ka a tinna ko moolu fenti be yelema kaŋ i be naa. Nte la forumoo kono muŋ ne ye a tinna saayiŋ moo jamaa ka naa jee le. Saayiŋ moo Sarakulee meŋ be jee danta wo la. I be jee le hani kunuŋ wulaaroo nemba saba i ko ŋa wolu dondi ko fo ŋa i maarii mankutoolu baŋ. Fo i maŋ ke sulu saaji maa ti. N ka i la kumaalu ɲininkaa, i mu moo wo moo sifaa ti. Wo time ŋa naa i dundi. Moo jamaa be jee saayiŋ. Kaatu niŋ ŋa meŋ fo Mandinkaŋo to, n ka taa a mundi Sarakuli kaŋo to. Wo koo ti jee meŋ si nte soso noo. Aduŋ niŋ i ye kuma kulubaloo fo nte ke, i buka ke koteŋ. Voilà, wo le ye a tinna, anduŋ n ka tooɲaa le faasaa. Bari muŋ ne ye a tinna ɲiŋ deŋ ɲiŋ nuŋolu meŋ ka nendiroo ke, nte ka balafaa wolu ye. Aniŋ alifaalu meŋ be wuloo kono, i ka wolu filindi, n ka balafaa wolu ye. Wallahi. Kaatu muŋ ne ye a tinna ɲiŋ criminel kononto, moolu meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ mu gang leader le ti. Ɲinnu le Adama Barrow buloo be ɲoo kono, jumaa wo jumaa koolaa. Bari ko criminel kononto, jumaa niŋ jumaa, i too le fo ɲiŋ ma. N be naa doolu fo i ye. Doolu niŋ wote fengeta ŋa a fo. Criminel kononto. Criminel kononto. Anduŋ, ali ɲaa be Abubakar Jawara te naani, ɲiŋ be criminel, saayiŋ Ami Tunkara. Moo doo bi jee, wo le mu criminel ti ka tambi wolu bee fanaŋ ti. Bari wante la bankoo, niŋ maŋ tara ŋa n na bankoo bondi, maasiiboo. Ka muŋ ne ye a tinna, wallahi, ɲiŋ ka continuer naati bankoo ɲiŋ kaŋ ne, i buka fenkoo je ɲanta ka ɲaami. Bari wo ye wo joo la le. Niŋ Ala ye mansakundaa faniŋ. Voilà. Ka naa joo le. I ɲanta ka a joo le, i ɲanta ka a joo ɲaamiŋ. Bitikolu be Albert Market. N baadiŋolu be lamoyi kaŋ ne de. Parce que bitikolu be Albert Market, Sarakuloolu le fanaŋ le marata wo la, i ka taa naamoo joo ate le ye a la bitikoo kono. Wo ye a tara i bee ɲanta ka a joo le mansakundaa la. Bari ate ye baroo soto, a ye a ke. Feŋ ɲanta a joo la, KMC le. Physical plant ka dara KMC, i ɲanta ka taa naamoo joo le la. N ka meŋ fo i ye Albert Market. Albert Market, n ka dulaa le fo i ye de. I si Haidara kundankoolu ɲininkaa i la bitikolu be daamiŋ. N nene ŋa a fo forumoo kono, n ko i ye funti i ye jaabi. I buka taa joo mansayaa, i ka taa joo ate le yaa. Sabu ate fanaŋ, ate naata store le bondi mansayaa, a niŋ samba wo le. A niŋ wo dookuwo siifaalu ka taa. Bari muŋ ne kuruyaata ɲiŋ bee ti? Gambia, niŋ i ka moo transfer dulaa ɲee le, i ɲanta taxoo joo la 600,000 dollars, half million, i ɲanta ka wo le joo. Tax. Saayiŋ saayiŋ niŋ n taata n na suwo kono, moolu kuma niŋ i ye diyaamu. Gambia saayiŋ saayiŋ niŋ ite Bamfa i lafita moo transfer wuli ɲoŋo, n be sayi ɲoŋo. I be 600,000 dollars le joo la lempoo. Aduŋ moolu ka million ne joo, 1 million. Voilà. Bari, wo 600,000 ɲininkaa i ka a joo jumaa le la? Meŋ be n na kabura suutoo foloo teema, niŋ a tara n ka faniyaa fo. Wallahi al azim, Ala ka n na sunkaroo meŋ tambita. I ka taa joo ate le yaa. Bari Yaya Jammeh le ye ɲiŋ luwaa naati naŋ. Bari ŋa a miira ɲaari niŋ i be a taa la i ka taa in central bank, walla i ka million deposit wo le to. Bukki faŋo be ɲiŋ bulu le, niŋ i ye a joo a be kayitoo safee la a ye a dii i la. Bari n maŋ ɲiŋ dulaa fahaamuyaa. Kaatu feŋ meŋ mu mansakundaa kuwo ti, wo be tara noo la moo kenseŋo bulu ɲaadii le, a maŋ ke mansa la maafaŋo ti. Haidara, ɲiŋ dulaa jabakase wo to, ɲiŋ ŋa a fahaamuyaa. Kaatu Gambiyankoolu be i lamoyi kaŋ, ite ka kuma le fo teŋ. Voilà. I ye i maarii ɲoo toolu fo. I ye a loŋ, n b'a kuma kiliŋ fo. I ye jambandoo je. Haa. Jambandoo ɲiŋ ke, niŋ i lafita a saŋ na, i be taa joo la banki le. Niŋ i ye kodoo ɲiŋ ke banki doroŋ, i ye receipt dii i la, i ye jambandoo taa i ɲaa. Haa. Haa. Janniŋ nte ka taa, n ka koridaa naamoo kaniŋ ne, luwaasoo kaniŋ ne. Haa. Niŋ naamoo naata every year, i ɲanta ka a joo le nak. N na mansakundaa, KMC ye tax meŋ na, i ɲanta ka taa ka wo le joo. Haa. I niŋ i la receipt be taa la le, i ye a joo, i niŋ i la feŋko, i ye kayitoo dii i la. Haa. I ye a loŋ niŋ i ye a joo, i te i bulu kenseŋo bula la. Hani, i be kayitoo safee le, i ye a dii i la, i niŋ a ye taa. I ye stampo ke a la. Haa. I fanaŋ ye a sign, i ye kayitoo ɲiŋ taa, i ye a dii i la. Haa. Bari bitiki dantantoolu be Albert Market, n maŋ a fo Albert Market bee la bitikoo de. Haa. I si a fo Haidara kundankoolu be daamiŋ. Haa. Keebaa bi jee le, ate le marata wolu bee la. Saayiŋ niŋ i ka taa le, i ɲanta ka taa, niŋ Gambia Yaya Jammeh jamaanoo, i ka taa joo le bank. Bari KMC, bari saayiŋ i ka a joo ate le yaa. Niŋ i ye a joo, ate ka kayitoo safee a ye a dii i la. Bari yala agentoo fanaŋ ka tara jee, fo a be agentiyaa le la baŋ? Amma ɲiŋ maŋ tara agent, ɲiŋ maŋ hani mansakundaa, ɲiŋ maŋ hani karaŋ. Hani first class hani maŋ duŋ. Bari nte la bitikoo. Ŋa taa wo yaa, ŋa a joo jee. Aduŋ mansa ye lempoo kiinante la, n ɲanta taa la a joo la KMC. Saayiŋ ŋa naa taa ite yaa. Ŋa a joo ite yaa, i ye kayitoo dii n na. Hani n na bitikoo to Talibu. Bitikoo meŋ be n bulu jee. Haa. Niŋ i taata jee, niŋ i ko n naata naamoo le kaniŋ. I si doo taa i ye a dii polisoo la, ate receipt dii i la, i ye taa. Haa, bari ite meŋ faŋ be wo ke kaŋ. Ite faŋ ye a loŋ ko ite bitikitiyo, i be fraude le ke kaŋ. Ite bitikitiyo, siniŋ, a maŋ tara record mansa la KMC buku baa kono. Siniŋ, niŋ i naata ite yaa, i ko i ko, kaatu i ye a loŋ moolu ka électricité, NAWEC, i ka a fo noo le, mennu ka naa nomba safewo la. I ka kodoo dii wolu la, i ka kodindiŋ ke ko i ye wolu jani. Bari niŋ fenkoo naata calculationoo ke, meŋ ka naa ite yaa, wo buka naa, moo koteŋ ka naa, i ka naa i charge kodi baa la, kaatu ŋa moo le je, i ye a maarii charge 100,000 la. N'o te i be kuraŋ kuntaa la korona. Wo da mande, niŋ i ye n lamoyi doroŋ, nte be kuloo bee fo la i ye. Aha, bisimila. N be a bee fo la i ye one by one. Bisimila. Ɲiŋ de Sarakuloo le mu, anduŋ naafulotii baa le mu, niŋ i futata Albert Market, ɲininkaaroo ke Haidara kundankoolu be miŋ to. Wo niŋ Jidda kuntankoolu, Jidda moolu meŋ bota kantoro, moo meŋ ye a loŋ ko jiyo meŋ ka miŋ State House, ate la isinoo le ka a dadaa. Niŋ naani jiyo teŋ, a be butelee kono, a be saako, fenkoo kono, saakoo kono, i ka a saŋ, i ka a miŋ teŋ. Ate le taa mu wo kompaɲoo ti. I si a fo Haidara kundankoolu be miŋ daa, aniŋ Ture kundankoolu, Jiddankoolu. I la bitikoo, Albert Market. I la bitikoo Albert Market. Banjul. Baadaa ko teŋ. Bitikoo meŋ bi jee, wo niŋ Alu Nuŋ kiliŋ ti jee meŋ ka taa physical planning, walla ka taa KMC, ka taa ka naamoo joo, ka a fo n ye ko n na bitikoo lempoo fele ti. I ka taa joo ate le yaa, niŋ i ye a joo a ye kayitoo safee a ye a dii i la. Yaya Jammeh jamaanoo be meŋ joo la, saayiŋ hani wo talanta i buka wo domo. Anduŋ niŋ i ye a loŋ ne ko niŋ i taata KMC jee, ka taa laamoo jee, i be meŋ joo la jee, wo le siyaata. Haa, meeyoo yaa Banjul. Banjul, i be meŋ joo la jee, wo le siyaata. So muŋ ne ye a tinna, i ka taa i ka a joo ate le ye a wo talante talante duuma? Anduŋ muŋ ne ye a tinna kaatu i la bitikoo ɲiŋ fele, i naata Mount Trumpa, Western Union ye i la bitikoo ɲiŋ kono kono. Kaatu bitikoo ɲiŋ, i la bitikoo ɲiŋ wuruma baa le mu. Bitiki baa fele ti, i ye sutoo doo be kooma. Sutoo doo ɲiŋ i naata bundaa yele jaŋ. I ye Western Union ke jee. Anduŋ i ɲanta wo joo la 600,000 dollars, half million dollars. So muŋ ne ye a tinna i maŋ wo joo? Niŋ i ye a je ɲiŋ be fandii la Barrow la, wallahi niŋ Barrow wulita, masiiboo be ɲiŋ duuma la. Ite ka breaking news baa le fo jaŋ to, meŋ ye a loŋ ko hani meeyoo Banjul la ɲanta tanka kaniŋ naa le, ɲanta bo la ɲiŋ kuwo nooma. Voilà, nte de, n faŋo baadiŋo le mu, bari nte haji ti jee. Wallahi. Nte haji, nte haji ti jee. I ko tooɲaa. I ko wo le ke. Voilà, voilà, wo niŋ Busumbala. Busumbala fanaŋ, n be naa wo fanaŋ to. Ali ye lamoyi baake, ɲiŋ mu feŋ de, Facebook live le de. Nte ka koridaa luwaasoo kani janniŋ n ka taama. Niŋ i lafita ka tax joo, i ka a naati every year siiɲaa kiliŋ. Banfa KMC be dala i la koridaa, hani i la ɲiŋ koridaa, janniŋ i be doo selendi la kaŋ. A jarita meŋ na doroŋ, i be a fo la a jarita ɲiŋ. Bari niŋ i ye doo selendi a kaŋ, i ka a montandi le. Baane. So, saayiŋ bitikoolu meŋ be Albert Market jee, meŋ mu Sarakuloolu la bitiki jamaa le mu i be jee. Yaya Jammeh jamaanoo i ka a joo le, a ɲanta ka joo ɲaameŋ. Barrow naaɲaa, hani saayiŋ teema i buka joo ɲaama. Anduŋ i buka taa mansayaa, Rokoloo la keesi ka taa joo jee. Walla ka taa dulaa doo to ka taa joo jee. Normalement, ko i ɲanta ka a joo Rokoloo le bulu. Bari i buka wo ke de. Keebaa be jee le, tycoonoo le mu. Anduŋ a la kontina fanaŋ naata pooroo to ɲaameŋ, a lafita a la luŋ meŋ na, a ka soto wo luŋo le. A buka ke ka a fo moo doo le be ɲaato, m be ɲoolu futi de, ite la. Non. A lafita a la ɲaameŋ, a be soto la wo waatoo. Anduŋ niŋ i taata jee, hani i maŋ faŋo tara jee. A la dindiŋolu be jee le, a ka faŋo la wuludiŋo be jee. Niŋ i ye a je doroŋ, a ka kayitoo safee ka a dii i la. A ye a tampo, i ye a sayini, a ye a sayini, a ye a tampe ka a la. Donc, feŋ ko, a be ko, niŋ problème, a la kaati m be a kili kaŋ, a faŋo niŋ Adama Barrow be siiriŋ. Ŋa i laahidu le, nte Sayi Badara. Niŋ n futata suwo kono, m be a kaatoo kili kaŋ ne, m be a fo kaŋ. Nte la haji ti jee, meŋ be n niŋ kaburoo teema, n ka wo le fo i ye. Niŋ n futata suwo kono, m be a la kaatoo kili kaŋ. Bari saayiŋ ntelu la bankoo la develop ɲanta ke la ɲaadii le? Kaatu niŋ mansakundaa doo falinta saayiŋ teŋ, i ko i bula, i be a fo la ko i be naa jooroo le ke kaŋ. Bari ɲiŋ doolu mu moolu la ɲete tankoo le ti. Mansawo taama ka taa Western Union yele, anduŋ mankasa ɲiŋ fele ti jaŋ, mankasa wo mankasa sutoo le be a kooma. Wo sutoo meŋ be a kooma, i ye muŋ ne ke, i taata bundaa yele teŋ ne, ka jee fara, ka bundaa ke a la, ka Western Union la koolaa ke jee, ka telephone number ke jee, ka kuwo bee dadaa jee. I la dookuwo mu meŋ ti. Saayiŋ i be buka solu waafi la jaŋ, montoroo, a raajoo teŋ niŋ mobayiloo, ceenoolu, i ka wolu waafi jee le. Wo koolaa i be kono businessoo fanaŋ ke la jee. Bankoo bee taa. Haa, ayi Haidara. Niŋ i ye a loŋ ko, niŋ i ye a je moolu lafita mansakundaa faliŋ na, niŋ criminaloo le ye moolu la bankoo la economy ye i buloo laa a kaŋ, moolu ka faa konkoo le la. Nte la, m be la kuma ko, nte le Gambia diŋolu ɲininkaa kuu kiliŋ ne. Bankoo buka taa noo Afrika, Gambia, feŋ feŋ maŋ tara m bulu. Tubaabu duguu, wolu le ka n deemaa niŋ ka naamu domandiŋ maŋ meŋ soto. So, muŋ ne ye a tinna bii, sanji luulu Barrow bee ŋa a loŋ a buka feŋ soto tubaaboolu bulu, kaatu wolu le ye a daaji koloŋ. Mooroo, Barrow ka ɲiŋ kodoolu taa ka i tiɲaa tiɲaa ɲaameŋ, ka i tiɲaa tiɲaa ɲaameŋ, Sarakuloolu le ka a dii a la. Wallahi, Barrow ka kodoo soto ɲinnu le bulu. Bari fanaŋ lafita meŋ na, i be a soto la le. Ɲinnu la continent naata ɲaameŋ, a be naa la wo le ɲaama. And then, ɲiŋ keta, moolu minnu be dookuwo la pooroo bula, a keta i bulu mistake baa ti, kabiriŋ i ye ɲiŋ dorookoo je, i ye a kuwo funtindi. A maŋ ɲaŋ na ka funti. Niŋ a ye a tara saayiŋ ne mu i te a funti la. Kuu kuruŋo be sundoo Gambia bankoo kaŋ, Gambia diŋolu te wo loŋ na koteŋ. Saayiŋ bora nte le ka ɲiŋ fo ali ye. Kuu kuruŋo sundoo noo Gambia bankoo kaŋ, Gambia diŋolu te a loŋ na koteŋ. Kaatu moolu mennu be pooroo to, i diyaamuta i na. Bari i ye a loŋ, dorookuu doolu ye wolu Interpol le ka tara wolu. Interpol le, non, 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 bari kidoo ɲiŋ fo Interpol le wulata noo. Kidoo ɲiŋ, Interpol maŋ bula ke noo wula de. I ye a loŋ tumoo ɲiŋ doo ate te i kalama. Saayiŋ i ye system kutoo taa. Bari i ye a loŋ drogoolu mu feŋ ne meŋ ti, this is international kuwo le wo ti. Drogo kidoo niŋ i ye a futindi banko banko to, ɲanta puru i ye a je ba, i maŋ bula ɲoo ma. Wo mu banko banko le. Bari kidoo ɲiŋ naata banko ɲiŋ kaŋ ne. A maŋ daa kidoo ɲiŋ ma, kili kesoo fanaŋ naata le. N maŋ a fo Ala de. Ka a fo i ye ko a te naa la. Fo Ala ye n tanka de. I ye a loŋ nte fanaŋ meŋ naata ɲiŋ Jakadi. I ye meŋ banko mansa kundaa. Poliisoolu be i bulu. Soojaroolu be i bulu. SIC-olu be i bulu. Wo kulle poliisoolu mu moo bee. Hani saayiŋ drogo la kuma buka fo. Non, non, non. Bon, voilà, comment. They will be there talk. Drogo meŋ ka banko buruka. Voilà. Gambia be kuu le to n maŋ meŋ kalaŋ wo loŋ moo. Billahi wallahi tallahi. Ɲiŋ kidoo meŋ bee naata. Voilà. I le. Voilà. Barrow ye a siŋo laa ka te. Kiti kesoo meŋ bee naata, ali jumaa le wo naata. Mais kiti kesoo ɲiŋ. Ala moo, Sarko. Mais kiti kesoo naata, a be Espagne. A maarii be Espagne. Drogo. A maarii be Espagne. Hani saayiŋ a maŋ muta. Non, non, a maŋ muta. I banta Keita meŋ fo, Sarkouloo loŋ. Dele la hajo ba. Ali ŋa a loŋ comme i be a fo to use kaŋ. Mais na, i ko, bari i maŋ a fo ko Bubacarr Jawara ye ite samandi le. Konde. Ŋa wo moyi le, i ko Bubacarr Jawara ko a be ite samandi la le, aniŋ maalaŋo, aniŋ jumaa. Bubacarr Jawara ka sila ko, Bubacarr ka sila nte la ka tambi Ala ti. Nte hani too, a buka fo a daa kono, a buka hani. Ɲiŋ mu Facebook le ti. I ye a loŋ faniyaa maŋ kuu jaŋ. Mamadou Sabally niŋ Waali Junior. Mamadou Sabally niŋ Waali Junior. Niŋ a ɲaamaata. Départ o le wo ti, bari ŋa a moyi i ka a fo la ko a naata fulanjaŋo ka ko fo a ye, Waali Junior le wo ti, aniŋ Mamadou Sabally. A ye Saiboo, a maŋ Saiboo fo. Moro. Ite maŋ nte loŋ. Niŋ nte ŋa wo loŋ saayiŋ saayiŋ, Bubacarr Jawara billahi a si Gambia bankoo bula. Ŋa dimba kala. Ate a be taa la le. Nte. Aduŋ niŋ a tara Bubacarr Jawara ye wo fo, wo miti nte be a moyi la. I be a ke la, moolu be a fo la le maa le. A te baŋ na. Haa, bari Gambiyankoolu, Barrow finti waati ka a bondi a siita le. Voilà. Ɲiŋ 2021 on the 4th. Albert Makedi, wallahi. Albert Makedi ye jee kisikisi de. Albert Makedi be kureyaa meŋ ka tambi jee, a semboo warata. Mayor of Banjul. Albert Makedi yo bare. I ko i si kuwo bee ke, i niŋ i la dookuulaalu. Ɲiŋ mu message o le ti, ali ye a ke audio ti, n be kumakaŋ meŋ fo kaŋ. Albert Makedi, i te a jee calculate baake. Moo jamaa le ka taa naamoo joo jee le. Niŋ i futata jee. Muŋ ne ye mansakundaa la bukoo dii wolu la? Muŋ ne ye mansakundaa bukoo futandi jee? Voilà. Aniŋ Western Union be yele. Western Union yele jee. Western Union taata dulaa kiliŋ ne to, bari saayiŋ a bee la bitikoolu kooma. Itolu ye wo soto ɲaadi? Albert Makedi jee Sirifoo la bitikoo maafaŋ meŋ na. Voilà. Niŋ i futata jee, voilà, ali ye a kisikisiroo ke. I ye kayitoo soto jee, moolu ka taa naamoo joo jee. Wo naamoo kodoo ka taa mintoo le. Moo bee ka kodi faliŋ fonkoo soto noo le, lansiinoo ɲiniŋ ne. Voilà. Bari i ka a ɲiniŋ muŋ ne la? Andu koyi baa ɲanta joo la. 1 million dalasis. Voilà. Bari ɲiŋ felenti wuli 600. I ka wo le joo, i ye a soto. Voilà. A ka ke ɲaadii le? Muŋ ne ye a tinna Ibrahima Joolaa, wo te a soto noo la? Muŋ ne ye a tinna Bubakari Jallo, wo te a soto noo la? Muŋ ne ye a tinna Sirifo Haydara, Sarakuloo, wo be a soto la? Wallahi, wallahi, maŋ ɲaŋ na ke la, maŋ ɲaŋ na soto la. Gambia dinke le ya kaŋ. Muŋ ne ye a tinna? Maŋ ɲaŋ na, maŋ ɲaŋ, a maŋ ɲaŋ fes. Corruption le mu. Muŋ ne mu difference o ti? Corruption le mu. I siyolu teema. I ye a loŋ, niŋ i ye a je Sarakuloolu kabiriŋ i be wuli ka Barrow tu, Barrow tu. I daa be liyeŋ kono bafa. I daa be kayiroo le kono. Muŋ ne ntelu la bankoo tereŋ bee be saŋ waafi kaŋ. Bankoo laani bee be dii kaŋ, Sarakuloolu be a bee saŋ kaŋ. Muŋ ne ye a tinna? I ye keɲe kensoŋ saŋ, i ye koridaa looriŋolu saŋ, bafa, i ye jambandoo soto, bafa, i ye tarakitoo soto, bafa, i ye firijoolu soto, bafa, i ye kuuraŋ soto, i lafita a la ɲaadii? State House siiraŋ bee be loo la buŋo. Wo le i be baadindiroo niŋ faadindiroo la. Parce que i be kayiroo le kono. Bari kuu kiliŋ nte lafita meŋ fonko la. Ɲiŋ majilisi bundaalu mennu be ali la Sarakule saatewo to. I ye feere ke, i ye feŋ ke, i ye duwaalu ke. Fo moolu si tanka. Wo ɲanta ke la. Fo Sarakule kundaa moolu si moyiroo ke, si tankoo ke, i ye duwaa ɲiniŋ ke. Bankoo bee ye ke kiliŋ ti, bee ye ke baa kiliŋ, faa kiliŋ ti. N si difference noo politikoo la le. Bari komi kuu doolu bi jee, wolu maŋ ɲaŋ na ke ke. Ite taa Sarakule wali fo a la bitikoo to, ite a be siiriŋ komi nte niŋ Banfa be ɲaamiŋ teŋ. Barrow kuruyaata le, Barrow, nte ŋa Barrow ka futi le, moolu buka a kalamuta. Ka fati niŋ ɲiŋ dammaa le mu be siiriŋ ɲoo kaŋ teŋ ne. Nte buka faniyaa fo, niŋ n futata soo kono, n be a la kaatoo ke la i kaŋ. Bari Barrow maŋ beteyaa. Haa, n ka wo le fo i ye. I ye a loŋ kuma doolu bi jee m buka, doolu bi jee. Bari Barrow maŋ beteyaa. Doolu bi jee n ka wolu tu jee m buka. Barrow maŋ beteyaa Sarakule Kundaa. Non, doolu bi jee. Barrow jawu baa mu Sarakule Kundaa ti. Haidara. Ŋa a fo i ye, wallahi billahi, niŋ election futata, n be naa la kuloolu fo la le. Nte faŋo be waafi la le. N ka wo le fo i ye. Niŋ i ye a je i be nte nooma ɲaasoo bee jaama, i maŋ hani kari ɲiŋ buŋ bula, hani last week i be n nooma. Voilà. Pour i taa NPP. Nte, NPP ka fo n kana jaŋ nooma. Kaatu maa i si bula nooma, sa i ye i daa wo la. Non, i daa, comme n daa ɲiŋ ne wo le ka i toora. Pour i ye i dee. Aha, ɲiŋ ke bataati de. Bari ite te i dee la. Non. I la yo be dee ne. Ka bii. Saayaa le fisa ko. Niŋ nte ŋa wo ke doroŋ, wo to. Bari Aji Yama Seka ko, Barrow la kulooroo, muŋ ne mu, a la patiyo la kulooroo muŋ ne? Barrow la patiyo la kulooroo, a maŋ ke hani feŋ koyoo ti. I ko seebutu. Seebutu wo ŋa. Bari a la motoo naata Koyima. Bari, i ye a loŋ Barrow be ɲaamiŋ, Barrow foota keekuwo le la. Ali maŋ fo. Keekuwo mu kuu baa le ti. Tiisaatoo duŋ Koyima. Koyima. Saayiŋ, meŋ be Barrow bulu, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ ate jiita ɲiŋ December 4, a be ke la a bulu masiibo maa le ti. Bari a ka jii le. A be jii, diyaamoo be wo to baŋ. Kaatu muŋ ne ye a tinna Barrow niŋ Gambia diŋolu feŋ feŋ mu kiliŋ ti, i ye meŋ ɲaabondi maa ti. Barrow naata la natambi kuwo ke, a naata ka Gambia diŋolu kumbondi, Barrow Gambia diŋolu be kumboo ke, Barrow buka soŋ ka i juubee. Barrow, saayiŋ ne a ka diyaamu. Bari n be politiko waatoo. Nuŋ to Barrow buka diyaamu fes. A buka diyaamu. Corona naata Gambia diŋolu kumboo la, Barrow buka se, a buka diyaamu. A buka feŋ fo. Barrow niŋ a jiita, billahi, a be feŋ fo la Gambia diŋolu ye, n ɲanta ka meŋ moyi. N be feŋ moyi la a la kuwo to. N na kacaa, n si a kumfaa jaŋ na. Bari n lafita i be landiŋ ne fo la. Voilà. Meŋ ka taa APRC niŋ NPP ti. Bii suula kuu baa le mu a kuwo ti. Bii Senegal meŋ faŋ felenti, bii Senegal na siiɲoolu be kiloo faraliŋ baake. International bee be diyaamu kaŋ. ECOWAS faŋo be temboo meŋ to, ECOWAS faŋo ɲanta meeting ke la ɲiŋ kuwo la le. Komi ko moolu fintita ECOWAS diŋolu bondi, soojaroolu bondi, i faalu ko i la bankoo to, i ye i naati naŋ bankoo kaŋ. Kuwo meŋ na, ko banku diŋo tankandi, patiyo jumaa la, patiyo meŋ mu APRC ti, i la président la kuwo la, meŋ ka a baŋ wuleŋ ka a maŋ soŋ ka naa wo patiyo taa, ite niŋ wolu be taa kaŋ, ka ali be coalition ke la. Saayiŋ banku diŋ kendoolu mennu ye a loŋ ko, i si i kisikisi noo NPP kono, ka i kumandi noo horomoo kono, aniŋ buuɲaa kono, i ye i bondi NPP, i ye taa patiyo pati diyaata i ye, kaatu ntelu mu UDP le ti. Bari niŋ i naata ka bantambiloo laa Barrow ɲaato, a kana succeed. I ye a moyi. Ntelu jikita ko a te succeed la. Bari nte ŋa miiriyaa meŋ soto, nte ŋa confiance meŋ soto, maybe i doomaa soto. I be wolu manipulate kaŋ ne. Aduŋ banku diŋ kendoolu le wolu ti. Niŋ i ko i be wolu malundi la, maloo naata, wo a siyo si dooyaa. I si wolu yaamari noo muŋ ne la? Kaatu bii, n si a fo noo, fenke musoo ɲiŋ ye, meŋ ye i dahaa bii, n si buloo kosi noo a la, ma ala ko. A ye meŋ ke, a ye kuu kende ke. Ibrahima Silla ɲolu hayina, a ye meŋ ke le kunuŋ. Bii a be wo le fo. Saayiŋ a felenta a be siiriŋ, tili joli, sibi tambila, lookuŋ fula a be sii la, Ibrahima Silla be deeriŋ. Ko APRC niŋ NPP le kafuta. Ko APRC, wo le ye ate bayi, a taata le Fiji la ka Ghana. Ghana. Ko i lafita a la kota jaŋ. Alkali Konte ɲolu, Isiyaka Jaata ɲolu, Fatou Maimouna Ceesay ɲolu, Sekou Mballo ɲolu, meŋ tawti, meŋ tawti. Saayiŋ i la kutu be i bulu. I lafita i ye diyaamu ɲiŋ wolu le la. Aniŋ moo koteŋolu mennu ye a loŋ ko i be i manipulate kaŋ, i be patiyo ko NPP kono, i be i manipulate kaŋ. I kacca ɲiŋ wolu la. Aniŋ APRC nkoolu mennu ye a loŋ ko i ko i maŋ pare coalition o la. I ye naa na UDP baŋ. Ŋa bantambiloo laa Barrow ɲaato. Ntelu le denta bankoo la, ntelu le denta Gambia la, ŋa n na Gambia samba ɲaato. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. N be a fo la meŋ na wo le mu APRC nkoo ti. APRC dinkendoolu. Moolu meŋ ye a loŋ ko i maŋ soŋ na ka laa i la keebaa kalantaŋolu bulu, hadumontuŋolu. Moolu meŋ buka i koo dii buree la. N be APRC ŋa dinkendoolu le ma. Moolu meŋ ko niŋ Barrow te coalition ke la, itelu ye Gambia bankoo le je. Wallahi. Tooɲaa le mu, wallahi Gambia dinkendoolu le mu ali ti. Niŋ ali bee denta ɲiŋ bankoo le la. Wallahi. Atelu dindimmaalu hakkiloo meŋ soto, ali la ɲaatonkoolu maŋ hakkiloo soto. Wallahi. Woto atelu mu kunna ko, atelu mu kunna diyaadiŋolu le ti. Ɲaatonkoolu meŋ ye a loŋ ko i ye Ala je, i ye koo dii Ala la. I balanta kiilaa ma. I maŋ ke keebaa kuŋ diyaamoo ti. Wallahi, kuŋolu maŋ diyaamu. Ali ye naa UDP. Gambia diŋolu, waati wo waati n ka ɲiŋ fo le, mooriyaa soto la le. Mooriyaa soto walla naa sotobaliyaa. Barrow la parti ɲiŋ juubee fo a be taa ka kuu walla a buka taa kuu. Barrow la keeɲaa juubee, est-ce que buloo maŋ tara Barrow to baŋ? Kuu maŋ tara Barrow nooma ka a tiɲaa baŋ? Bari kuu wo kuu niŋ a ye a ke ate bulu ɲaaboo ta, ɲaaboo kuwo ta, a buka taa kiliŋ, fula, saba ɲooma ye malu. Wallahi. Kuu le bi jee de, jii kumoo, jii kenseŋo buka kumu. Hani. Barrow te kana la jaŋ. Niŋ moo wo moo i maŋ lafi i ye siyo bee ke opposition yaa la. I lafita i ye daa ke politique kono, i fanaŋ ye Gambia tinoo soto. Naa UDP. Wo le mu parti ti, parti meŋ ye a loŋ ko, wallahi al azim, niŋ i bi jee. Hani niŋ a danta i ka londoo dammaa meŋ soto, i ka Gambia bankoo kanu ɲaamiŋ, i ka ɲoo Gambia diŋo kanu ɲaamiŋ. Wo dammaa mu neemoo le ti. Babacar Tombong Jatta. Atelu meŋ ye a loŋ ko ali ye ali janfa, ali ye ali la kuwo dii kiilaa la. Ali ye Gambia diŋolu janfa, ali ye kumbandi sanji 20 niŋ feŋ. Ali ko harakoo ɲanta ka continuer koteŋ, Gambia diŋolu ye continuer ka kumboo. Babacar Tombong Jatta, ali te ɲiŋ bankoo soto la koteke. Sayiba Dada ka diyaamu le, foroyaa koleyaata le. Wallahi. Insha Allahu Rabbi, i taala ɲiŋ bankoo. Ali te a soto la. Haidara. Anduŋ niŋ ali te futa la ballot box, nte le ŋa a fo ali ye, Sayibu Haidara, n ka tara le, ŋa a meeta. Ballot box, niŋ ali te futa la jee, ali la ɲiŋ kafoo. Gambia diŋolu, ali ye juubee de. A maŋ janfa, kari saba le. Ballot box, niŋ ali buka futa jee. Non, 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 a te ke la. A te ke la. Non, non, non. Gambia diŋolu, ɲinnu mu banko diŋ kuruŋolu le ti, i maŋ beteyaa. Moolu meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka Gambia diŋolu hakkee daani le ka bolo sayiroo ke. Laɲinoo meŋ keta, i maŋ naa soŋ na wo la hani bii, i kaŋo be jaariŋ ne. I be kutuŋ kaŋ ne i la kebaaroo to, i maŋ soŋ na ka loo i la problème la. Gambia diŋolu, ali ŋa ɲiŋ juubee doroŋ. Hadamadiŋo daajikoo le ka i maarii waafi. Wallahi. Ɲiŋ maŋ Gambia bankoo je, maŋ Gambia diŋolu je. Wallahi. Babacar Tombong Jatta la keebaayaa be daamiŋ bii, nte ŋa a miira tasibihoo ɲanta tara la ate bulu, a ye tara jaamaŋo kono. A ye Ala daani, a ye kuu kuruŋolu meŋ faasa, tilimbaliyaa meŋ faasa National Assembly. A ɲanta ka Ala daani hiya hakkoo la le, a ye Gambia diŋolu daani yanfoo la. A ye tuubi Gambia diŋolu ma. A ye naa Ala daani, Allah subhanahu wa taala ye naa a ye ke keebaa kunnadiyaa ti. Bari ka Babacar Tombong Jatta hani bii, a be hadumoo kaŋ. Hani bii a be tilimbaliyaa faasa kaŋ. Hani bii a keebaa maŋ ka kumoo soto, a ka kumoo fo, kumoo meŋ ye a loŋ kuma sotobaloo le mu. I ye a loŋ, hadamadiŋo labaŋ dulaa wo le mu moo le moo ti. Niŋ labaŋo tiɲaata, i buka saaku. Hani. Bakson, nte Bakson te too fo la. Bakson meŋ, nte, n buka ate too faŋo le fo. So, bari ate be nte bulu la sapisi le mu, niŋ i ye a bula daameŋ to, i ye haw haw je. Haw haw. N buka ate too fo. Bari Gambia diŋolu, ali ye a kaŋ Ala kamma aniŋ kiilaa sallallahu alaihi wasallam, ali ye ali la kuwo dii APRC la aniŋ NPP. Gambia diŋolu, Sayibu Haidara, nte ka diyaamu le, nte mu mooroo le ti. Insha Allahu, Barrow te tambi la jaŋ. Niŋ moo wo moo lafita i si kene siyo bee ke opposition la, naa UDP. Wallahi, Barrow te tambi la jaŋ. Ŋa meŋ loŋ ka wo le fo, ŋa meŋ dookuw ka wo le fo, Barrow te tambi la jaŋ fes. Barrow be daŋo to, anduŋ ali ye ɲiŋ musoo la kuwo le moyi. Ali ŋa sii ŋa juubee. I ye a loŋ n diyaamuta le wo luŋo forumoo kono. N ko ali ye teŋ. A maŋ tambi tili fula la bii walla tili saba. Ali maŋ a je baŋ? Anduŋ ko ɲiŋ keta n dunta forumoo kono ŋa a fo le. Kuu doolu fanaŋ be kooma, moolu meŋ ye a loŋ wolu le mu Adama Barrow la baramaalu ti. Moolu meŋ ka Barrow maakoyi semboo niŋ i la haŋo la. I fanaŋ be naa la UDP le. Inshallah, summa inshallah. Inshallah Rabbi, ite le wari, i be naa la. So, Gambia diŋo niŋ maŋ ke, sabu ka faniyaa fo, anduŋ nte buka faniyaa fo ali ye. Meŋ be naa la, nte maŋ ka wo le fo. Barrow hani kayiroo kuwo, Ala kuwo, niŋ a ye a ke, a be ke la seetaani kuwo le ti. Allahu akbar. Wo le be keeriŋ. Wo le be keeriŋ. Hani niŋ a ye a taa Ala le kamma. Hani niŋ a ye a taa a faŋo la jusoo la diyaa le kamma. A ye a ke Gambia kanoo le kamma. I be a yelema la a bulu le la. Jinnoolu le be a nooma, i be a halaki la le. I be a yelema la a bulu, i ye a tiɲaa a buloo kono. A te ke la fes fes, Barrow te, a te tambi la jaŋ. Hussein Dabo, hadamadiŋo niŋ kuu be a kaŋ ne kaŋ de. Hussein mu alifaa le ti, a ka suuti a fanto le. Hussein Dabo, kayiroo niŋ a ka ne kaŋ de, i faŋo ka suuti le, i ye a suuti le. Wallahi. Insha Allah Rabbi taala Hussein be gaɲe la. Wallahi, insha Allah. Bi iznillah subhanahu wa taala Hussein be gaɲe la. Adama Barrow niŋ a ye a daa ke feŋ feŋ to, a be tiɲaa la a bulu le. State House niŋ kayira bundaa taata jee. Sayibu ka faniyaa le fo, mooriyaa maŋ soto. Anduŋ Barrow la ɲiŋ barama baalu, moolu meŋ ye a loŋ ko i be boriŋ boriŋ na moolu nooma. N bee be i nooma kiliŋ, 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 n bee be i loo juru la kiliŋ, kiliŋ. N be a la fulamusoo ɲiŋ ne nooma, Maimuna Bande. I ye a loŋ i niŋ Maimuna Sey be keloo la. Bari ali la keloo ɲiŋ doo be naa la lafaa la a kaŋ, Gambiyankoolu be a moyi la. Yoo. Insha Allah Rabbi taala. Ka wulu buwo to jaŋ niŋ kaanoo niŋ poobara. Talaŋ saba. Ali be soto. Niŋ a be ke la le. Ka gaasoo mara. I buka sumuyaa. I ye kandi doroŋ. I ye tara ɲoo doroŋ. Voilà. NPP buka tenku. Ka tenku, i ye tara no politique kumoo kuma dii ma bo doroŋ. I buka bula, ŋa wo fo ali ye ne. Dimba buka faa. Dimba be i nooma doroŋ. Dimba be i nooma doroŋ. Janniŋ élection. Bankoo ɲanta ka faliŋ ne. Bankoo ɲanta ka faliŋ ne. Moo be faniyaa kaŋ, a be tilimbaliyaa kaŋ, moo be ye a ke mansa ti. Baroo be meŋ na ti, m bee le ŋa a loŋ, meŋ ye a fo a daa kono. Meŋ maŋ a fo a daa kono, Barrow be Mandinka baɲoo le la. Wo le mu protocole, wo le mu ate la protocole. Nte le ŋa a fo de, bari ŋa a loŋ ne ko ŋa a fo, m maŋ a fo, moo meŋ niŋ Ala teema, Barrow be maaɲaŋ meŋ na, Barrow faŋo le ye a fo. Wallahi. Nte maŋ a fo de, Barrow faŋo le ye a fo. A ka siyo su bee naata jaŋ. A ka siyo ɲiŋ koti kondi, bari Mandinka maŋ a fo. Anduŋ Barrow loota State House ko moo doolu ye a miira ite le taa mu ɲiŋ bankoo ti. Moolu doolu ye a miira ite le siyaata moo ti ɲiŋ bankoo ti. A be jumaalu ma? Kumoo mu niisiriŋo ti, niŋ i ye a bo a la, a ka baŋ ne wali. A be Mandinkoolu le nooma. Mandinkoo, Mandinkoo, ne daani Ala kamma niŋ kiilaa kamma, sallallahu alaihi wasallam. Gambia bankoo, ali ŋa ɲoo muta. Sarakule, sarakule, ali ŋa ɲoo muta. Fula, fula, ali ŋa ɲoo, jola, jola. Wallahi. Jola le be ɲiŋ bankoo la. A baraka Haidara. Mansa kuruŋo nuunoo maŋ ɲiiɲaa. Wallahi. Niŋ a naata dulaa to, niŋ a ka taa, aniŋ a ka moo kendeŋ jamaa le tiɲaa de. A ka moo jamaa la fooreyaa tiɲaa, a ka moo jamaa la daajikoo lonjuru. A ka i keeɲaa bondi koto. Bari niŋ i liimaniyata Ala la, i ye Gambia bankoo soto jusqu'au kuŋo to, komi Ousainou Darboe be ɲaamiŋ, aniŋ Amadou Sanneh Kemese Jammeh. Wallahi. Wallahi billahi, i buka futi noo to. Hani. Buree buka i maarii samba. Hani. Ala baraka ba, ŋa ali kontoŋ. Ndiŋolu Tandi 50 Cent, ŋa ali bee kontoŋ. Ndiŋolu Kingsford Abubakar, ŋa ali bee kontoŋ. Ka naa kafoo baama la, aniŋ président, vice président, ŋa ali bee kontoŋ. Saihibou Haidara Forum, ŋa ali bee kontoŋ. Ala baraka, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alhamdulillahi, butuwo na kaccal danna jaŋ ne, bari a ti meela koto ke m naa naŋ, nte fanaŋ si n na yaamarindiŋ meŋ ke doroŋ. Alhaji Ousainou Darboe ye yaamari doo le ke biroo to ɲiŋ waatiŋ kono. A ko, janniŋ ali be moolu la audioolu kii la forumoolu to, ali faŋolu la baŋ patiyo la agenda, ali la patiyo la ɲaatonkoolu, ali la patiyo la alifaalu. Kaatu ntelu meŋ bee felenti jaŋ be UDP faasaa kaŋ. Bari ŋa alifaalu le soto mennu ka munta ko Ousainou niŋ a la noomalankoolu muumoo bee. Ŋa n jikoo ke wolu ti. N kana kuu naati naŋ na UDP platformoolu ti meŋ ka munta ko ɲiŋ siifaalu ko UDP forumoolu. N be kuma kalantaŋolu dundi la jee. N be kuma fo la meŋ si banku diŋolu silandi. Alhaji Ousainou Darboe ko, forumoo forumoo, niŋ ali ye a toolaa UDP forumoolu la. Ɲiŋ online TV ɲinnu muumoo bee fanaŋ, niŋ ali ye a toolaa UDP le la. Ali si kata kumakaŋo mennu be bo la jee, fo la jee, a ye ke kumakaŋo ti buuɲaa kono, horomoo kono. N kana horomantaŋyaa kuu dundi jee. Na UDP forumoolu kono, ali be NPP la nendiroo naati la naŋ jee, ali moolu tu jee. Ali pati doolu la ɲoo neŋolu naati la naŋ jee, ali moolu tu jee. Kaatu i ka sila le feŋ ne kaŋ, a maŋ mee baake Bayitullahi la message, kumakaŋo doo le ye a dundi forumoo kono. A be bula kaŋ NPP nkoolu la, a be bula kaŋ i la ɲiŋ ɲaatonkoolu la. A labaŋ dulaa a be bula UDP nkoo bee la. N sela taa kaŋ n be audio lamoyi kaŋ, n taata sela wo nendiroo la. Aduŋ n tanta baake, a ye n dimiŋ baake. Bari janniŋ i be a dundi la forumoo kono, ite meŋ be a dundi la, ali a lamoyi foloo baŋ, fo i ye a bandi, i ye naa janjandi. Bari niŋ nendiroo le bi jee, ali kana a dundi moolu la forumoolu kono. Niŋ a tara ko NPP moolu fanaŋ ye i faŋ kalaŋ UDP nkoolu ti, i be wo kuwolu la. N si bula noo i nooma, nimoro jumaa le ye a ke. I be a maarii, niŋ i bulata a nooma, i be a nimoro loŋ na le. Moo jumaa le, i be a loŋ na le. Janniŋ i be a maarii jalayi la fanaŋ forumoo kono, na ɲiŋ kono, i ye a maarii kumandi horomoo kono, buuɲaa kono, i ye a fo a ye meŋ ke, i kana a ke. Kaatu niŋ i ye a jalayi kafoo kono, a be i jaabi la kafoo le kono. Nte ŋa ɲiŋ ne soto noo ka a fo, ali ŋa kata ŋa continuer, ŋa ɲoo kaccandi, Sarakule la, Mandinka la, Suruwaa kunda, Joolaa la, Baynunta kunda, Fula kunda, Gambia ntelu le wuluu, ntelu le baa kiliŋ, faa kiliŋ ti. NPP nkoo bi taa maanoo saŋ na daameŋ na, nte UDP nkoo bi taa saŋ na wo le la. Niŋ m be kuraŋo joo la, niŋ m be a joo la 100 la, NPP nkoo bi taa a joo la 100 la. Mansakundaa kendoo ye soto, baluu kuŋ kendoo ye soto, lopitaani kendoo ye soto, karambuŋ kendoo ye soto, agriculture kendoo ye soto, wo be soto noo la miŋ to le, UDP, Alhaji Ousainou Darboe. A la horomoo ye a sii, a la barkoo ye a sii, a la balafaa ye a sii. A ko fo Gambia. Ala barka baake. Ala barka, Ala barka, Ala barka. Haidara, i fanaŋ ye barka baake.